Ok, siah cun tu bantukin caan ṭha kan petu Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i cun pahnihnak ah tu bantukin biaruah kho dingah rian tampi lakah caan ṭha kan pe i rak kan ṭhutpitu ka ṭihzah upatmi CDF Hakha President Salai Hram Lian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia te hmasa bik ka van chimh ta ka duhmi si. Se tu lio hi kan dothlennak kanmah Chinram Chin miphun huap in kan zoh tikah CDF dang CDF dang hna nakin atu hrawng te hi CDF Hakha an cawlcanghnak tete hi hmuh ding i tampi social media zong anmah zong an van thanhmi ah khan a um i nan rak hmuh cio kho lai. Le mah kong tete hna he siseh cun CDF Hakha hmailei i an i timhtuahmi le zeitindah an um kal lai hei ti bantuk te hna zong khai biaruahnak kan van ngei lai i mipi zong nih khan zalong tein comment ah biahalnak zong kha rak tuah khawh si. Caan kan caan si khawh chungin a biapi mi tete biahalnak hna um ahcun a tanh khawh kan van zuam lai. Ceu hram tu tu zing ah hin caan ṭha na van ka pek hi kai lawm taktak. Atu lio hi a dam pah lomi hna na van lo pah le zeithla na na lawh na dirhmun nan dam cio hna maw? Siseh. Si. Kanmah tu kan i lawm deuh caan na kan pek i keimah hi cu ka dam ko ka khuh pah i zing a van kih pah caah khan cucu si i ka dam lio si ko. Caan na kan pek caah kan i lawm tuk ti kha. Siseh ka lawm. Kan hnulei si vei ah vaurawng vaurawng i bia na chim lio zong ah khan kan rak i cutun tu kan van i chawnh zong ah hin khi na holh na aw cawi kan ti la cuti na holh na aw cawi khi khi Hakha Hakha peng a lo lo ngai fawinak cun Hakha peng a lo lo ngai i mah khi khi nangmah khi na khua hei ti bantuk khi khi chim awk ṭha hnga ma khi khi zei thla lo hnga. Si kei hi ka khua hi ralpel a si. Ka aw hi na chim bang ka min ka thlen len zong khin ka aw hi nan ka theih ngai ko. Khat lei cun in brain pakhat si ti ka ka ti ṭha ngai ko. I Hakha hin siang ka rak kai ka hawi le pawl Thantlang peng an si. Cunin kan nih ralpel khi Mizo holh cawh deuh khin kan rak holh tik khan ka aw hi hin in a lai kan ti lai cu ti a dang he i khat lo deuh khin a chuahnak zong khi a si pah. Te a caan ahcun mi hmai zong khi kha um pah lo nain mah le aw cio si van i remh len zong ah khan chuak kho ha ti lo ko. Si si si. A si mah mah chuah mah chuah kha cu thlen awk ṭha lo lu mu. Si Si se si. La. Na van chim an nangmah zong cu ralpel cu Thantlang peng i Thantlang peng si cun amah Hakha CDF ramleng zong hi si sehlaw ramchung zong khi si sehlaw kan zoh tikah amah Hakha peng lawng bak amah Hakha mi lawng bak si lem loin peng dang ka dang tete in hi bantuk hruaitu lei zong ah khin ai telmi khi an um pah len khi kan hmuh khawh. A fawinak cun Hakha cu Chin miphun dihlak kan khualipi a si caah khin mah ruang zong ah va si kho men lai i Asinain kha bantuk pengtlang pengtlang dang tete in atu bantuk hruaitu president tiang hna nan van si tikah cun nangmah lo zong a dangdang tete in hna hruaitu zong um kho men. Kha bantuk hi pengtlang si ruangah khin khat a fawinak cun biadang dang tete hna anmah bantuk in cun bantuk hruaitu cu kan ṭuan ding so ti bantuk tete hna khi thil cu mibu rianṭuannak cu um kho ngaimi khi a si i atu tiang kum thum reng lo nan kal cangnak ah hin kha bantuk ruahnak hei ti bantuk bia awka hei ti bantuk tete khi nan nan tong na tong bal el maw? Kanmah CDF Hakha chung hin cun kan tong lo si ko. Cunin a tlangping keimah hi Thantlang peng zong ka si caah khin Hakha le Thantlang kar hrawnghrang ah hin kanmah Thantlang peng deuh hi hlah maw Hakha deuh e Thantlang deuh e ti khi kan hman deuh ti hmanh khi ka ruat deuh. Amah Hakha pengmi tak he cu tluk cun an hmang lem lo. I kanmah Thantlang peng lei si zong Zophei lei si zongah Senthang le a dangdang si zongah khin khi lungthiang te khin rian an ṭuanṭi i cuka a rami theng hei ti bantuk pawl le kanmah theng ti lungput hi keimah nih khin cun ka hmu tawn lo ngai i cucu ka upat ngai hna nak si Hakha peng hi ti khualipi peng lungput an ngei ti khi ka upat ngai nak. pakhat zong a si ti kha a si. Kanmah chung hin cu bantuk kan tong lem lo. A hleite mino pawl hoi hna hi cu kha bantuk lungput kha an ngei lo ngai, ka upat ngai hna. Si si. Siseh lam ah kha bantuk na van chim i lunglawmhnak ngai zong rak si. Kha bantuk kan nih cu kha Laimi cu pengtlang lungput ruahnak tete a ngei ngaimi kan si tikah kha bantuk hna kha pengdang pi nih phuainak cun pengdang nih Hakha peng i CDF hruaitu ngan bik hna nan van si tikah khan um sual hnga maw ti kha mipi mi sawsawh ruahnak kan kan van ruah bia kha si in fiang tein na van chim le kan na lawm ngaingai. Nangmah pumpak kong te khan van kal ta rih usih law au hram nangmah hi dothlennak um hlan ah hin te kha zei bantuk na dirhmun zei bantuk dah na rak ṭuan hei ti bantuk pawl kha van chim awk a ṭha hnga maw? Siseh, a tawinak tein keimah kong kha ka chim ahcun kei hi pastor kha Bethel Baptist Church ah kum 12 ka ṭuan i cun ramkhel kong hi ka rak zuam nain party lei hi kei ka rak zuam lo i cucaah ram le miphun caah zeidah kan tuah khawh ve, zeidah ṭha bik ti kha kan hmuhton tawk le ca kan rel khawh tawk khan fimthiam cawnnak hi biapi bik ko ti kha ka rak ruah i cucaah cun ka tlangtar hawi hna cun education is the best politics tiah khin ka hei ti i Amazon private sianginn kha kan tuah i sianginn hmang in ram le miphun kan rianh ve lai fimthiam cawnnak in ka ti i fimthiam cawnnak hi a phunphun a um i formal non formal informal tampi a ummi chungah khan formal education bakin kan kal ah hin impact a tam bik lai ti kha ruah caah private sianginn kha kan tuah i, i hawikom rual pahra kan si. Pastor deuh lawngte kan si ko. Pastor lo hi cu pahnih hrawng lawng kha an um i, i cun company khan kan ser lawlaw Chin Education Services Amazon Company Limited kan ti. Mah ahcun director le managing director hna kha ka hei kemh chih tlangpi khan. I cucun cu hlan ah cunin ke sianginn kai deuh kha rak si ti. I kei hi tanghra kan on lio hin sianghleirun kha ram a buai ca khan an rak khar tik ah ke sianghleirun pehcolhnak ding kha rak um lo ko. Ka nu le ka pa nih khan fapa fangkhat na si Bible siang na kai ṭha ko pastor hna ṭuan lawn rak ti ah ka rak ṭih tuk pastor ṭuan hi ka rak duh lo a tawinak cun nate khan kai ko law sianghleiruun an on tikah naa ṭhial te lai ti kha si. Sianginn cu ka rak kai i siangah Bawi Cin nih khin zei ruang dah Bible sianginn nan rak kai tiah kan hal cio i kei kei cu ka nu ka pa nih in ka fial tuk caah ka rak kai a si. Sianghleiruun on cun kaa ṭhial lai ka rak ti. Sinain ka pa nih a kan thihtak tikah khan kaa ṭhial kho ti lo i ti bantuk khan Bible sianginn cu sponsor dawtu tete khan rak um i ti khan ka peh lengmang i THM tiang te US ah Princeton ah khan THM zong kha ka rak peh ve. I a tlangpi cu keimah ka pumpak i ka rianṭuannak le ka sianginn kainak kong tawi siseh. Si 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 ka lawm. Atu bantukin ci vei nih minung hlan nih uknak kha a van lak tikah kan ram cu a buai. Mah hlan ah kum nga kum hra hi ti ko sih law zauk phung a cheu bang uknak ralkap uknak cheubang bantukin kan kal ko nain kum hra chungah khan tampi mipi nih democracy timi a thawtnamnak kha kan van teh manh i khatika atu bantuk ram hong buai le cheukhat nih cun ram buai ram kha buai hlah sehlaw mat khan va kal sehlaw democracy tling tlamtling lo tlamtling ṭung lo democracy bantuk a si ṭungmi a karlak ah a ummi uknak phun khan caan saupi kan kal lai. Atu bantuk uknak an lak hi federal democracy taktak kan hmuh khawhnak ding caah i caan ṭha bak a si ti i a hmumi zong khat um ve. Cheukhat nih tim buai lo te khan va um selaw cu kum zeimawzat ahcun kan ram kha kan i nuam tuk hnga, mipi zong kan ṭhangcho tuk hnga ti kha a ruatmi zong an um ve. Le mah karlak ah hin CDF hruaitu pakhat na si bantukin nangmah nih tutan rambuai hi zeitindah na hmuh ning timi te kha a van theih ka duh ngai. Siseh, a ṭha tuk na chimmi chungah khan a fiang dih i keimah nih hrilhfiah zong hau ti lo khan. Kei cu rambuai hi a ṭha ti kha a dirpimi kha ka si ve i atu tan Pau dothlennak kan ti kan nih nih cun Thantlang peng nih hin khuapau dothlennak ti khan an ti pah i Laiholh ah khan i Spring Revolution nuai u hna i ka ti. Mah hihi Pathian nih a rak kan timhpiakmi Pathian timing chung hrimhrim zong a ummi si ti khi kei cu ka ruah ka si i Chinmi hna si ah miphun kip pawl hika kan ram chung i a ummi miphun pakhat nih a kan nenhmi vialte hna kan luat khawh nakhnga ding caan Pathian nih a hlanpi in a rak timh cang ti hi ka ruat i kan miphun tuanbia kan zoh zong mah le mah a rak i runmi kan si cun Mirang kuttang kan tla cun Kawl kuttang kan tla ṭhan. Khi vialte zong khi zei kan ti hnga Pathian nih hngalh dih i kan luat khawh nakhnga ding caan ram chung lawng na si kho lai lo ti ramleng he a rak kan kuat i CNF an van CNF CNA an thawh khan ti ralzam dirhmun te hna kan hun ngah i ram thumnak kan phan i a za cang a ti ramchung lei ah mino zong tampi an um a hau ti vawlei tuanbia a cang bal lomi hramhram uktu uknak nawl ngeitu Tan Sui nih ruahlopi in thonghnih kum riat phung in democracy deu kha cheubang kha kan pek kha si kaw kum hra chung hrawng te ramchung mino an karh ciammam i cuticun a caan a za cang ti thonghnih kum 20 le kum khat ah capo biatak ka chim tawnmi cu thonghnih kum 20 le kum khat February ni khat zing cu Min Aung Hlaing a hmawmang in a thawhter i uknak a lakter ti khi kei cu ka chim tawn i cucu kan ram luatnak hnga ding caah Pathian nih a kan tinhpiakmi timing bak a si ti kha kei cu ka ruah ve. Cunin atu bantukin thonghnih kum 20 lio ah khan kei cu NLD nih an tai ṭhan ah khan ka tha rak chia ngai. NLD nih kum nga an kan hruai ṭhan ding mah hnu zongah zeidak a lawh te lai ti pawl ka ruah ah khin a minung kha le ralhrang uknak chan in a ṭhangmi le ralhrang uknak tang rianṭuan lawngte a min kha cu democracy ti si fawn ṭung hrawnghrang a si i a lengphaw a dawh ngai a chung a thu ngai ṭungmi bantuk khin khi kei cu a system kha ka hmuh i kan hnulei ah ca ka ṭial i Aung San Suu Kyi zong hi hidden dictator a si. A lenglang cun democracy leader si nain a chung tak ah tlangcungmi pawl vialte miphun caah cun dictator pakhat a si ko ti khi ka rak ṭial i cheukhat nih cun an duh lo ngai i a tawinak an chim ahcun atutan i Min Aung Hlaing nih uknak a lak hi cu khi caan ṭha bak ram le miphun sersiam cionak caah caan ṭha Pathian nih a kan tinhpiakmi si. Min Aung Hlaing hi huat hmanh huat lo na lawmh hmanh lawmh le ding si ko lo maw ti hna zong khi ka hei chim tawnmi kong mah te kha na van chimmi chung te khan ka dirhmun van chim ta ka duhmi si caan ṭha bak si ti kha mu kei ka hmuh ning si. Si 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 ka lawm. E na hmasa na chim bantuk khan nangmah zong kha Pathian rian kum saupi ṭuanmi na si. Pathian rian in tu fawinak cun Bible tlaihnak an hriamnam meithal van i tlaih a si tikah cheukhat ramchung ramleng in Pathian rianṭuantu pastor, evangelist zong si hna sehlaw cheukhat nih dothlennak tha pe lomi Khrihfa Khrihfa nih cun a nemnak in ngaihthiamnak lei in kal ding si tiah a chimmi tampi an um cun chiahra chiakha te hna zong dothlennak ah kan hman ding a si lo ti a ruatmi zong khi tampi an um. Mah khikhi Pathian rianṭuantu pakhat na rak sinak dirhmun in atu bantukin dothlennak hriamnam te dothlennak nan van tuah tikah khan nangmah na thinlung chungah zeitindah um zeitindah na feel cun hi dothlennak hi Pathian riantu pakhat si bantuk na sinak in zeitindah na hmuh timi te kha van hal ṭhan ka duh ngai si. A ṭha bak mah te kha chim zong ka duh ngaimi si. I thonghnih kum 16 ah khan pastor ka ṭuan lio ah CNF i Camp Victoria i UCCF Khrihfabu khan pastor te thlakhat cio kal ding ti kha si ka rak kal ve. August thla thlakhat te ka rak um i mah chung vialte zong ah cun kei ka rak cawnpiak bikmi hna cu ram le miphun kan riannak ah hin Bible le meithal kan i tlaih hau tiah ka rak cawnpiak bik hna thlakhat chung. Atu i CS a ṭuan liomi Pangun zong nih khin a philh ve lo nihin tiang. Tunai bungzung kan lak ṭi zongah khan mah te na kan cawnpiakmi kha ti kha hei ti tawn i Bible le meithal kan i tlaih a hau ti kha ka hei ti tawn. Atu kan dothlennak chung zongah siseh cun sianginn zong cu private sianginn kan tuah zong cu ram le miphun sersiamnak ca kan ti bantuk khan ka chapmi pakhat cu cafung ram le miphun rianhnak ding ca hin Bible meithal le cafung hi kan i tlaih a hau tiah ka timi a si i. I Bible cu sermon tampi zong hau loin Pathian kha kan chim duhnak. Cun a pahnihnak a meithal cu kan ram kan miphun hi kan kilven a hau, kan runven a hau. I cucu meithal lo cun vawlei ram a si tikah khan maw a si kho lo ti kei cu ka pom. I cunin cafung kha khi ballpen kan ti a, a, a biapi cun fimthiamnak kha si natein rianṭuannak vialte a dangdang khi services public services vialte aiawh khin ka langhternak khi si kaw. I cu ahcun atu ah na van chimmi te khan kei hi pacifist ka si bal lo siang ka kai lio tein theology kan cawn chung zong ah hin raltuk a duh lo pawl khi ka si bal lo. Just war a dingmi ral, a dikmi ral a pommi ka si peng. I biatak tein atu i ka cawn bikmi zong hi Christian ethics si kaw ethics ahcun kha bantuk pawl kha tampi kha kan cawng. War is hell hei ti bantuk ti war for peace ti bantuk la phunphun kha kan cawng i just war kong siseh ra kong hi tam ngaite ka rak rel ve. I kei hi just war a dirkamhmi ka si i i ke kan Bible zong nih a cawnpiak ning zong ah khin ma cucu kei cu ka pommi si. I a phunphun kha chim ah khan cun tampi va um lai kaw. I a tlangpi cun raltuknak kan ti tikah khan khi a phunphun kha a um i atu bantuk dothlennak hrimhrim hi cu khi a, a Khrihfa e khi a Buddhist e a Muslim e ti a hau lo a bu zong kha ṭhen hau lo khin kan dihlak te rian a si ti kha kei ka pom ning si. I a ruang cu ke kan ram kan miphun i hi Pathian nih a kan thimmi miphun Pathian nih a kan pekmi ram a si ti kan pom ko a si ahcun i ram le miphun kan rian hi Pathian rian bak a si ti hi kan cohlan khawh kan pom khawh a hau. Cunin ramkhel kong a tuahmi kan si zongah cozah rian a ṭuanmi kan si zongah hin Bible he kan i pehtlai lo ti ding khi si lo biaknak he kan i dang ti bantuk ti ding si lo. Kan Bible zongah khi Abraham thawk in te ve Joseph te hna Moses te hna te David te hna an si zong Solomon te hna Daniel es an dihlak khan si ko ke cozah rianṭuan pa in Pathian sunparnak a langhtertu lawngte an si ṭhiamṭhiam. Biaknak lei zong nih vawlei lei he kan i pehtlai lo ti khawh si lo. Vawlei lei zong nih biaknak he kan i pehtlai lo ti khawh si lo. Khati ka ti tikah Khrihfa ram kan ser lai maw ti phun khi ka chim duhmi kha si fawn lo. Kanmah pumpak cio kan nunnak le kan lungput ah hin i ṭhen awk an ṭha lo. A hlei tein atu bantuk dothlennak hawi hna cu ram le miphun huappi i rianhnak kan techin fapar kong si Pathian pennak he zong aa pehtlaimi si. Kei cu ka pom dan ah cuticun ka pom i kan dihlak te kan i tel awk si ti kha kei cu ka pom ko. Mm. Si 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 ka lawm ka lawm. Uh, siseh law uh, atu hi Kawl SAC dirhmun kan zoh si ah khan cun ṭumchuk lei thazaang dar lei lawng te kha an panh ti cu nifatin te an thawngpang zoh in rel in theih khawh theih khawh a si i cheukhat nih hin tu hnu kum khat kan rau lai lo kum hnih kan rau lai lo timi bantuk an hei um i nangmah zong thil sining cu na hei theih viar ko le e ramleng lei in tangka thawhtu kan si ah ramchung lei in hriamnam tlaimi kan si ah mipi hriamnam tlai lomi tangka thawh lomi mipi mi sisawh kan si zong ah hin dothlennak nih cun khi ngaihchiatnak zong tampi a chuahpi, rawhralnak zong tampi chuahpi tikah kan thaba, kan thinlung, kan taksa tha a batnak zong khi tampi a um. Le zei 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 bantuk dirhmun tiang, zei bantuk tiang dah kan dothlennak hi a rauh hnga tu bantuk in kan kal ko si ahcun cu kum hrawng ahcun cu bantuk hrawng ahcun kan tei ko lai ti bantuk in nangmah pumpak na hmuh ning atu lio thil sining le news pawl na hei zoh tikah na hei ruahdamh khawh ning te kha na kan chim kho hnga maw? Siseh hi kong hi vei ah hmuhning le ruahning tete khi aa dangmi tete zong a um cio i Cunin kan hngalh khawh tawk le kan ruah khawh tawk zong khi aa khat cio lo ti bantuk si. Kanmah pawl i kan va hmuh khawh tawk le kan ruah khawh tawk te cun a hlei tein kannih i kei cu na theih bantuk CDF Hakha rianṭuanmi ka si bantukin CDF pawl i kan hmuhning hrawng tawk te khi i hei in hei chim ve ko ning law kannih khi atu dothlennak khi zei kan ti hnga caan sau rau ding phun khin kan ruat kho tuk lo. Cucaah kan i timhlamhmi le kan i sersiamnak zong khin caan saupi ca khin kan i timlam in kan i sersiam lem lo. kum 10, kum 15, kum 20, kum 30, kum 50, kum 70 ti bantuk phun khan kan ruat lo. I rianrang te i tei khawhnak ding ca lawnglawng khi a ruatmi kha kan si tikah khin i ka chim ṭheo i kum 10 rau le kum 15 rau le kum 20 a rau lai i caan saupi ca i ti mu law ti bantuk an chim ah khan kan tha chia tawn. I kan Bible ah Pathian bia kan hmuh bantukin nihin thaizing ca thlarau ca cu atu ca i timi taksa ca cu kum 100 ti kha i a dikmi si. Zei kan tuah paoh hin caan tawi ca lawng rian ṭuan awk ṭha lo, caan sau ca zong cu ruah a hau natein kannih hi atu tiang caan sau ca kha kan i tim kho lo pakhat. Cun vei ah a pahnihnak ah atu bantukin kan dothlennak kha kan theih ciomi kha si. Kum thum chung kan kalnak kan zoh tikah hin a rang bak ti kha cu ahopaoh nih kan theihmi kha si kaw. I a tlangpi in ka hei chim a si ah khin cun a tawinak in atu bantukin a momentum khi ti a sing te khi i kan kalpi khawh si ah khin cun caan sau kan rau lai ti cu kan kan ruat lo ruahchannak ngan ngai kan ngei. I kum hnih hrawnghrang kan nih hawi hna cu tu hi tlang kan i tarmi cu thonghnih kum 24 hi raltai kum siselaw thonghnih 25 khi cu Jubilee kum siselaw a nek nawi fim i van sersiam caan siselaw ti hmanh khi atu hi kan nih plan te hna kan van i chiah kan van i tim i te. I caan tampi ah hin caan sau ca i planning chiah le timh khi a ṭhat tluk in rianrang tein lim ding in caan tawi ca i timh hi a herh caan zong a um ve. Makhatte kha atu bantuk dothlennak kong, raltuknak kong ahcun si. Sipuayi kong te hna, cunin thil dangdang rianṭuannak kong ahcun long term capi timi van i sersiam khi ṭhanchonak si techin fapa chan tiang. Natein dothlennak phun ahcun caan sau ca in i timh khi khi a rauhtertu lehlam a si ve tawn i caan tawi ca in i timh khawh khi kan herh ve. Cucu kan nih CDF pawl kan lungput cu si. I caan tampi EAO le kan pu le deuh le kan pa le deuh pawl nih cun caan sau ca caan sau ca khan kan ti to kan tha chia kan nih cu caan tawi ca in kan i tim lai rian rang tak in nam kan thi le thi ve kan nun le nun ve tuan ah lim ti bantuk pawl kha kan duh i i cucaah cun atu dothlennak hi cu long term plan pin kalpi ding ah kei cu ka ruat tuk lo cu. Si Short si term si. plan ke ke a rang tak in te quick plan bak khin thuat colh nam colh thi thi ve nun nun ve rianrang tak i dih ding planning si tal deuh in kan kal lo a si ahcun kan rau lai kan rauh deuh paoh si cun mipi lei kha kan thazaang a der deuh ding a si ti kha kan nih kan ruahmi si. Cucaah cun long term plan phun an kan chimh ah kan tha chia ngai kan nih cu ti kha rianrang te tei ding kan duh i kan tuan zong kan tei lai ti kan zumh ngai ko. Atu bantuk momentum kan raltuknak siseh mizapi kan dothlen cawlcanghnak vialte momentum pi kan kalpi khawh kan ve khawh kan maintain kan tuah khawh si ahcun te caan sau kan rauh cu kan zum ruam lo he ti kha si ko seh ka Si lawm. si si. A van fiang ngai. Ote mate khan se caan sau van rauh ahcun a tuartu he tam bik a tuartu cu mipi zong ka siam cu anmah SAC ca zong ah na ngan ji thuat paoh kan ti ko lai fawinak ramkhel i kutka chuahnak ramkhel an chuahnak kutka an hmuh khawhnak hnga ding ca caan ṭha kan pek hna zong kha a si i mi cu a si khawh chungin rianrang in tei cu kanmah mipi zong nih kan duh bakmi kan thinlung a um bakmi si i kha bantuk khan mipi zong kha bantuk kan duh si ah khan cun thazaang kha vai ah chuah chin chin kha hau timi te kha mipi zong nih tu kan van i fian cuahmah lio cu si le na ruahnak ah nan timtuahmi zong nan van kan chim i lunglawmhnak tampi kan ngei. Le atu hi kan thawngpang kan theih Hakha chungah hin mini operation tete hi nan van tuah pah cun nan tlaihmi tete na hai ti bantuk zong kha an um pah len hna i nan tlaihmi kan ha kong he tlawmpal te van hal pah ka duhmi cu Kawl lei ah cun nih cun han hok kau chim ngai lo timi cu a fawinak cun an chawh lio hna zongah an hei thluk men hna an hei fimhlawm men hna i mah khi tampi kan hmuh Kawl lei ah khan cu asinain kan nih Laitlang ah hin cun Khrihfa zong kan si bantukin kha bantuk tiang kha kan van hmu rih lo i hi bantuk nanmah nih ralrin peknak tampi nan tuah ko bu ah a ngai lo i khi mipi dothlennak dohkalh zong in a cawlcangmi khuasami hi tampi an um rih tikah hi bantuk tete hna hi atu nan van tlaih cangmi hna nan tlaih cangmi hna si ko seh law khi bantuk um rihmi pawl kha teh zeitindah ma hmalak nan i timh ning si timi te kha van chim awk ṭha hnga maw? Siseh, ve ah thil pahnih pathum tein van chim ta ka ka duh i a tawinak tein. A pakhatnak ah Urban operation hi khuapi chung i raltuk cawlcangh hi a har bakmi si. An kan chimh tawnmi cu American ralkap lawng nih an thiam ti an hei ti. Atu Kawlram pau dothlennak ah hin kan hei ti ve mi cu ke capo biatak pang kan chim tawnmi cu urban operation cu US ralkap le CDF Hakha lawng nih kan thiam tiah kan hei ti tawn i atu Kawlram chung vialte pau dothlennak chung siseh a hlan dothlennak zong kan zoh ah hin khuapi chung raltuknak hi kanmah tluk in an tuah kho tiah kan ruat lo. Voi 90 le voi li si atu nai hrawng te kan tuahmi he hin cun voi khat voi 100 rang lo hrawng si. Cucu a kah bak khan kan relmi kha si i ke runvennak kan tuah humhimnak kan tuah ral kan pel hrawnghrang vialte khi cu kan rel lo. A kah bak kan kahmi lawng kha kan relmi kha si i ke khuapi ngaingai cu kan la kho rih lo. Khuapi a la kho zong cu theih bantuk khan tampi an um ko. Sinatein zingzan i kha bantuk khuapi chung i hriam he cawl kha a har bakmi si i mah cucu ke Chinram zong khin nan na hmuh ko lai i Thantlang hna kha cu voi khat voi hnih thum an van tuah khan ti khan a kang colh. Falam hna cu anmah nih an tuah bal lo i ti bantuk kha si. Mindat zong kha an tuah luklak ti khan an zam dih kha hnu an tuah kho huaha lo. A dang vialte zong kha mah kha khan si ko kannih cu kan tuah peng i ti kha khi pakhatnak te van chim ka duh i cun a pahnihnak atu nai na van chimmi te ke kan ni Laimi hi zatlang i pehtlaihnak khi a chah tuk ko Kawl holh cun lunghmuih i khi a chah tuk ko i rianṭuan khi a har ngai ve a har ngai i a ruang cu kan i pehtlai dih i cu tikah cun ralrin ngai khi a hau tlaih ti bantuk hmanh ah khin tampi khi hna hnahnawhnak khi a um i ti pawl an si. Ralhrang he i pehtlai hlah u, rianṭuan ṭi hlah u kan ti CDM kan tuah tuah cun kannih CDF Hakha cu no to SAC bak kha si ko. Ralhrang kan cozah kan duh lo kan ti hnu cu zeihmanh an tuahpiakmi zong kan duh lo kan ti, zeihmanh cohlan lo ding kan ti, an tuah agenda te hna an ṭuan hei ti bantuk ti kha bantuk pawl zong kha kan tlaih tikah khan hna hnok ngai tawn. Cun atu i Kawl deuh a si palik ti bantuk pawl zong khi an nupi le khi kanmah Laimi te hna an si hei ti bantuk pawl thil tampi um. Cucaah cun a si khawh chungin khi mizapi caah ngaihchiatnak fahnak chuahpi lo deuh in kan kal lai ti bantuk pawl kha kan ti i tlaih i tlaih khawh deuh le khi tawlrel khawh deuh kha kan i zuam lengmang mi kha si. Sinatein atu hi cu kanmah zong kan ruah ve mi cu Hakha khuachung zong ah hin a hlan ah khan cun kan kah tik zong ah hin mipi umnak inn he aa hlat deuhnak mipi khi harnak a pek lonak ding deuh hin kan kah tawn natein atu hnu kha cu a herh si cun inn pawng zong kan kah cang hna lai, inn chung zong kan kah cang lai ti tiang kha kan ti ve. A ruang cu kha bantuk i hrial lengmang ah khan cun ralhrang kha an lor chin lengmang i biatak tein kan ṭhuat cang hna hau ti kha kan ruahmi kha si. Cun atu bantuk sniper hei ti bantuk assassination siṭal te hna kha kan hmang lo. Cun sniper zong hi khuachung cun hman a har ngai. A hmunhma lak le kah hi cu fawi natein kir ṭhannak te hna kha a har hei ti bantuk pawl kha si. A phunphun ruang khan si i atu bantukin Hakha khuapi hi ke thazaang tumtlang in nam khawh lo zongah atu bantuk duhsah tete in hram kan chah lai an ti. Tu zong hi thla hmanh tling lo chung hrawng ah pakul hrawnghrang kha kan van fim manh ma kha kanmah nih va kah va tlaih hei ti pawl operation va tuah cun anmah lei CDM tuah rak chuah hei ti bantuk a phunphun khan kan tuah mi kha si i mah khakha kan van i zuam i khaka khan kan mizapi chung zong in kuanvai a tongmi zong kan um te kho cun ralhrang nih sualnak tuah i a tuarmi zong kan um te kho kha pawl si zongah rak kan ruat thiam u law kan ram miphun kong a si ti te zong kha te i kan tuah ve lo ahcun ralhrang kha ka khan an i ben peng lai ti khan an nih kha caan sau um khawh aa zuammi an si caah ti zong kan mipi zong kha ka hmun te zong in nawl kan duh hna i kan van nam pah thluahmah cang lai ti zong kha van chim ta ka duhmi si tlangpi in. Sek alom. Siseh kan lawm tuk. Si atu bantukin khuachung kahdohnak te kha nan van tuah atu zong cu ramleng lei in rung operation caah tlang zong cu van au si i zeitiang dah kan va roh te la ti tu kha cu nanmah nih ṭha tein plan kha nan hei ngei ko hnga i mah belte cu atu bantukin khuachung kahdohnak tete hi nan vai ah nan pehzulh nan pehzulh ding ahcun kan zumh tu nan van chim ning si ah khan cun nan van pehzulh lengmang lai tikah khan cuti si ahcun mipi mipi hi zeitindah khuasak khi tonlen khuasak tonlen ning mu a fawinak cun khuachung cu mipi kan umnak Hakha lam mipi kan chahnak a si tikah kan mipi hi zeitindah khua kan sak cheukhat nih cun kan zam ah a ṭha ko timi nu cheukhat kan zam ah cu hei ti bantuk a ruatmi zong khan um le asile nanmah nih teh zeitindah mipi hi um hna seh ti kha nan kan duh timi te khi nan ruahmi a um maw? A ṭha tuk ve ah na na van chimmi kha zaam lo ding mipi hi cu zaam lo ding kan inn te kanmah nih kan hngah a hau kan khua kanmah nih kan kan hngah a hau kan ram kanmah nih kan hngah a hau ti kha i kan nih kan dirhmun cu si. I cuti kan ti tikah anmah vial an chuak i meithal he an rak lut an kai kannih vial zaam hlah an kan ti tiah ti khawh kha si sihmanhsehlaw khati kan ti tikah khan ke ve ah kannih cu kan him nannih cu nan him lo zong a poi lo ti phun ah khan ruah ding kha si lo. I a ruang cu kan inn kan chuahtak si ahcun kan khua kan chuahtak si ah khan cun chuahtakmi inn le khua ram a hngaktu cu khuachia le ralhrang lawnglawng khan si cang. Cucaah kan thi ah kan inn te ah kan nun ah kan inn te ah ti kha pakhatnak ah cun i ruah ding kan lungput te siseh ti kha chim ka duh i a ruang cu Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih hin i Chinram ah hin Chinmi pakhat hmanh um ti lo Mizoram a zam dih hmanh usih law a poi an ti lo. I Hakha pi hi Hakha tefa nih chuah tak dih hmanh usih law poi an ti lo. I khati khan an um luklak lai i anmah Kawl lei te hna le anmah minung pawl an rak chiah luklak lai khati khan an kan chuh ding kha si ko ma kha an i tinh takmi le an duhmi kha cu si ko ti kha pakhatnak ah kha kha kan khuaruahnak hrampi ah ruah chih ding ah van chim ta ka duh i cun a pahnihnak atu bantuk in khuapi kha chuahtak hau tiang i a si ah khan cun kanmah lila zong nih i hrial ta u ti zong kha kan i ti te hnga. I cunin atu bantuk i ke minor deuh in ke ralthli deuh in i kah i dohnak ruangah kan chuah si khan cun i ralhrang nih kan khua kan ram kha tikhan anmah nih an umnak lai an i lak sual lai caah khan atu kan kahdoh hna ning ning pawl hi cu mizapi chuahtak le zaam hau lo phun deuh kha kannih zong kha kan ruah ve mi si. Sinatein meithal cu kuan cu a vai tawn i ton sual a um tawn i ti kha kha cu a si kho. Natein cuti i mizapi ca zapi ca ṭihnung in a um lai lo. E, biakinn a si zongah ti cun a dangdang kan rianṭuannak kan dawr pawl a si zongah e, cunin e, kan khi a dangdang kan rianṭuannak vialte kan cawlcanghnak zingzang kan luhchuahnak zong kha ngol lo khin khiti khin kal um khawh cio kha i zuam i ralrin tu cu a hau. Kahdohnak um si ah khan cun kuanvai a pheng khotu ah khan i thuh khawh a hau. Hei ti bantuk ti cun atu bantuk kahdohnak hi cu i atu tiang ralhrang cawlcangh ning kan zoh tikah vanlawng te hna ra in bom te hna a rak thla lai lo. Natein atu i khuhsilo bo le rungtlang ti hrawnghrang in hriamngan belte kha mipi lei ah ṭih hna seh ti phun in an rak thlak caan cu um lai. Nizan tih ni zongah i khuathar ah kan hmuh bantuk khan te kha pawl kha cu um lai. Cun ralhrang nih hin meithal hi mizapi lei ah ṭhung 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 tiah auto an suai an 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 mer caan khi um lai. A ruang cu ṭih hna seh, lau hna seh ti kha si ko. I cu tikah tu bantuk i dothlennak tuahtu pawl hi ṭanpi ti hna hlah seh, nanmah ruangah hi kan tuar ti hna seh, anmah tu kha sual puh hna seh ti bantuk kha an duh ruangah khan a si ti zong kha i kan theih ciomi si. Ralhrang nih cun kha bantuk an tuah caan um lai. Kanmah tu nih hin cu kan meithal par hi ral mizapi umnak lei hrimhrim ah ke tining kah lo kan i zuam zungzal. Ralhrang an um hmanh ah khin hrial khawh kan i zuam kan i zuam lai. I atu hmailei zongah ti i ralhrang lawnglawng kha ti khan kan thiar lengmang kan lak lengmang ko hna lai. Duhsah tete in mizapi ca ṭihnung lo kanmah cu kan i zuam lai i cucaah kanmah cu ṭih hlah u, kanmah cawlcanghnak zong kha ṭih hlah u. Ralhrang an cawlcanghnak tu kha cu i ralrin a hau. I khakha cu atu tiang kan hmuh ciomi kha si ko caah Hakha hi cu atu zong hi kan i tonnak tete pawl ah khin cun ka cah tawn hna. Chuahtak hrim hlah u, rak um u ti. Thong hnih kum 20 le kum khat lio zong kha nan theih bantuk Chin UC hrawnghrang hna kha cu ralram bak kha si ko, ṭihnung ngai. I zam hlah u, hngak usih tiah kei cu ka rak ti lengmang tawn i atu zongah cahtak le sawm ka duhmi hna cu zei a si paoh ah kannih CDF lei CNA lei zong kan i ralring ko lai. CNA kan pu le lila zong ralring bak men si ko. Kanmah zong kan i ralring ve lai. I kanmah cawlcanghnak hi cu ṭih bak hlah u. ralhrang tu cu ralrin an hau ti tu kha van chim ta ka duh mi si ka lawm. Si si si. E mah mah zawn te khan te hram ah na van chim mipi zam hlah u timi zawn te ah khan i zei ah Nanmah nih na van chim bantuk khan a dik a dik ngai ko. I amah belte mi sawsawh nih kan ti ko lai a lenglei mi nih kan hmuh ning ah khin tahchunhnak Israel nih atu Gaza i ground invasion khi biatak tein tuah timh tikah Gaza mipi kha zaam u ti a hei fial hna. Ti bantuk khin khi ti mipi khi an zaam lo si ahcun nanmah lila nih fak pin kahdohnak van tuah ding khan nanmah ca lila zong ah khan dawntu duh ning in cawlcang kho loin ṭemṭawntu dawntu a si hnga lo maw ti kha mi mi sawsawh kan hei ruah sawsawh bia le mah ti an zaam lo an um ko ah khin nanmah ca khin teh khe dawn tu tuk a si hnga lo maw timi te kha zeitin nangmah na hmuh ning? A si, si mah khakha a biapi ngaimi si. Atu bantukin thazaang tumtlang deuh in i khi khuapi lak sakhan lak nak taktak cun Hakha khuapi hi la lawlaw cang usih ti bantuk pawl i van nam i fak lawlaw in van namnak ding kong te hna si ah khan cun atu bantuk khan Kawlram zong ah nan theih ko Sianram chaklei si zong ah hmun dang ka dang si zong ah khan mipi hrial tau ti kha si ko i kha kha cu thawngthanh kha si te lai atu vial kan cawlcangh ning kha hihi cu chuah ding le zaam ding a si rih lo ti khi ka hei chim duhnak te atu bantuk na chimmi tahchunhnak phun kha cu a si ah khan cun a ra te ko lai mipi theih lo pin vungveng tiah fak takin nam i cuticun ralhrang zong nih hriam ngan vialte zong khuachung ah thlak thluahmah hau vanlawng zong rat i bom thlak thluahmah hau te hna in mizapi zaam manh lo tiang ding te hna khan cun kan cawlcang hraw lai lo ti kha ka van chim duhnak te. Siseh, ka van i fiang, ka van i fiang. Siseh, siseh ka lawm. Le hika comment ah biahalnak te hna cu van tanh pah tuah usih law hika zawn te ah hin i Daniel Zadun Rungtlang camp lak tiang ding tiang kahdoh nan i tim maw ti si le mi he van leh awk a ṭha kha maw nam a ṭha na ti ning na van kan leh piak kho kha maw? Siseh, siseh makha an kan ti pah lengmang i cun nanmah lawng cun maw Rungtlang cu nan lak lai ti phun hna ti tiang zong kha a rai. I Rungtlang hi lak nan i tim maw ti kha ve ah atu dirhmun ah khin cun khi biahaltu kha phundang ka ruah piak lo tein ti zapi caah khin keimah ka hmuh ning a hal hal ding hmanh ah khin ka ruat ti lo ti a tawinak chim cun van hal mi kha ke comment te hna si caah tawifiannak kan van tial bia kha si ka theihthiam ko bu ah khan Rungtlang lak ding te hna si zongah ke Nepiro lak ding te hna si zong an i tim maw ti kha cu atu kan dothlennak kan target bik cu mah kha pawl khan si ti kan doh hna tik le kan ṭuan hna tikah kha kha cu kan target ngan bik kha si ko i i tahchunhnak ah nan lak kho tak lai maw hei ti bantuk phun deuh ti cunin lak ding ca zeitin nan i timh ti phun hrawnghrang tu khi biahalnak khi sisehlaw van i dawh deuh hnga i atu hin mah kha biahalnak te kha zapi biahalnak zong kha a si tawn. A ruang cu atu hin dothlennak kan tuah nan ti hriam nan tlai ral hi tuk tak nan i tim maw ai ral hi kah tak nan i tim maw ai cun atu i dothlennak phu aa timi pawl hi ral tei ding khi nan i tim tak maw? Nanmah nawlngeihnak hrawng le nanmah survival hrawng nan ruat ko lo maw ti phun ruahnak chung zong in a chuakmi thil tampi kha biahalnak tete khi ti a um tawn ve. Kannih CDF Hakha cu si lo, Rungtlang hrimhrim hi kan lak lai. Cu hmanh ahcun mu nan theih ko atu rung operation kan aumi khi thonghnih kum 20 le kum li hi chung hrimhrim ah hin Rungtlang lak khawh kan duh ti kha kan thlacamnak zong si kan i timhlamhnak zong a si. Ti te kha cuti ka ti tik kanmah CDF Hakha lawng ka ti duhnak kha si lo inntek kan si caah khan kanmah nih kan i timhlamhnak pawl kha si. Rungtlang hi cu ve ah kan chun mang kan zan mang kan i thawhpimi kan i ihpimi zei kan tuah paoh zong kan ruah chihmi si CDF Hakha nih cun mai kan lak khawh nakhnga ti kha mu mah te kha cu kan i timh hrimhrim mi si ti kha mu van chim ta ka duh. Si si si. A van fiang ngai ko. Khe kha biahaltu Daniel Zudun a van lehmi kha sin a van i fiang ko lai tiah ka zumh le siseh la dang biahalnak ah ka zawn ah hin tiah ralhrang nih tuah lo ding tiah an timi hi mi zapi nih zulh deuh safoinak cun mipi ralkap nih nan thanhmi nakin ralhrang nih an thanhmi kha mipi nih khin an ṭih deuh an zulh deuh tawn tinak a van chim duhnak kha a si i mah kong ah khan teh zeitindah a hmuh ning a ruah ning ti kha kan chim kho hnga maw ti kha an van in halmi si. Mah cucu keimah atu tiang ka hmuh ning ahcun kanmah lei i kan thanhmi tu khi an zulh deuh ngai tiah ka ruah. Tahchunhnak in kan chim si ahcun a ni kha cu ka van philh sual i ti camp Victoria atu i Victoria Base tiah an va thlen ca khan Victoria Base vanlawng in a kah ni kha a thaizing kha statement bak kan chuah ko cu Camp Victoria ralhrang nih vanlawng in a kah caah i nunnak a liammi le an temtuarnak ngaihchiatpinak caah Hakha khuapi i dawr vialte khar ding kan ti ko. Kan ca bak kha ti khan kan ṭial i zoh ahcun ṭihnung ngaimi si mizapi caah mu ralhrang pawl nih zing an i chok he tiah sipin pawl te hna palik pawl te hna dawr nan on lo cun an khar ko cu. Cucaah kharmi pawl kha an tlaih i pahlei sarih hrawnghrang an si kha. Kha bantuk tiang kha si. I ka chim duhmi cu ti. I an an anmah pumpak nunnak ca tiang zongah risk, an chungkhar ca zongah risk, an rianṭuannak ca, an pawcawmnak ca tiang risk a simi kong zongah khan kanmah aw an khan ngaih ngai i cucun in atu ah ralhrang nih tuah ding tuah lo ding an timi an ngaih deuh timi kha zei pawl khi dah an si ti kha tlawmpal cu ruah deuh a hau hnga. Tahchunhnak ah mei man te hna pe un ti nin tiang an pe lo. E, ti bantuk ti man te hna a dangdang vialte si zong ah te. Cun ralhrang nih Hakha khuachung mizapi zulh awk order a chuahmi ah hin martial law kha si suimilam paruk hnu ah ti kha si chawh lo ding paruk in paruk kar ti pawl si kha kha cu minung pumpak nunnak ca si kha kha va zulh lo i va chawh khi zeihmanh a ṭhathnemnak um lo kan ra dothlennak ca ti ti bantuk pawl kha si ve kha kha cu zulh a hau. Ti lo a dang pawl hi cu tahchunhnak ah lam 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 zulh phung lam zulh phung te hna kha cu zapi kan ca ṭhiamṭhiam kha si. I du paoh in orhlei kam i mongh ding te hna kha kehlei kam va mong thluahmah usih law ne uknak lak cang i ralhrang cozah nawl a si ti lo tiah kha pawl te hna kha si kho lo cu orhlei kan mongh ṭhiamṭhiam hau ti bantuk pawl ti kha pawl kha cu thil a ummi pawl an si i Cuti i ralhrang nih an chuahmi order tu an zulh deuh i dothlennak leikam tu an zul lo deuh ti awk van tahchunhnak ding khi ka thei tuk lo keimah nih cun. I Hakha chung si ah a hlei tein kan nih cu Hakha deuh si tiang hmun dang ka dang kha dikthliar ka va thei thlu lai lo ti kanmah ah hin cun i kanmah lei aw an hi an zulh ngai ko. Atu bantukin Tenda hna zong cu khi mi tlawmpal te khin si ko a ṭuanmi pawl khi mu tam deuh nih cun hrial bak kha si ko cu an duh lo bak ko. Khua sianginn bawmhnak tiang zong an al ko hna. E, ti bantuk pawl kha si tikah kha biahalnak ah khan zeidah an zulh deuh tiah a ruahmi ti zong kha a um hnga maw? Keimah ka hmuh khawh tawk cun khati tu khan a si ti kha van chim ta ka duh ka lawm. Si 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 a fiang ngai ko. Si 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 kan lawm. E, si se law Vei hi teh kan hnulei i na chimmi ah khan Hakha i nungak cheukhat mah ralhrang he palik he ai kommi hei ti bantuk kha an um pah i kha bantuk te ralrin piaknak bia kha na van chim pahmi te kha kan rak theih i kha bantuk he khan tah zeitindah pehzulh le hmalak an timh ning si. Kha bantuk an vai kom sawhmi kha vei ah khi dothlennak caah khan a hnorsuannak kha zei bantuk lei kham khin dah a hnorsuan ti bantuk te hna zong kha an komh sawsawhmi kha amah pumpak i zalonnak in an komh sawsawhmi si maw silo timhmi ngei in dah an komh ruangah ralrin peknak bia kha nan chimmi si ti bantuk te kha fiangfai deuh in zaangfah ten van fianter deuh awk ṭha hnga ma? Siseh, a ṭha vei ah si Kannih Chinmi hi ti miphun dang uar phun in kan um pakhat. Kawl a hleiteng Kawl nih hin khi an rak kan namnehnak sau anmah nunphung le biaknak le vei pawl kha an rak kan cawnter i kha an kan ṭhanter tikah Kawl uarnak zong hi a um ngai. I cunin khi miphun dangdang zong khi ti Korea na lo hei ti hrawnghrang te a uar ngaimi pawl kha kan si hna i mah zong cu dothlen a hau ngaimi thil pakhat si. Mah le mah miphun te a uar i khi midang zong kha upat ding tu kan rak si lio ah kanmah tu kha kan i nek i mi dang tu kha kan uar hna i kan upat hna kha bantuk zong kha doh chih ding ah aa telmi a biapi ngaingaimi si mah te zong kha i van chim chih ka duh i cu lakah cun kan mino tampi zong kha bantuk kha an an um tawn i cu zong cu ke a poi ngaingai mi si. Khati bia ka chim tikah khan khatiang kha i kan va ruah chihmi pawl zong ah khan aa tel. Cun atu bantukin khi Kawl ralbawi le palik bawi hrawnghrang, zung bawi hrawnghrang i anmah Kawl holh cun mayang i a ṭuanmi zong kha tampi kan um te. Cunin khi vei zei kan ti hnga an nawlngeihnak ruang le khi tangka hei ti bantuk ruang le vei pawl ruang zongah atu hna hi cu a va ning le hi ral ral ralhrang uknak chan hrimhrim ah khan cun a tam ngai nan theihmi kha si ko. I a si. Kha pawl kha zei ruang set ah dah ti hi chim cu a har na ting kha bantuk kha tampi cu anmah pumpak i cun lungthiang tein an va duh ve mi zong kha a si kho ko. I sinatein annih lei kan kan ral lei kha an lung a thiang lem lo ti zong kha cu ti kha cu kan philh lo ding si. I annih nih cun kannih i ke lungthiang te kan um kan ṭhut kan tomi chung khin kan ke kanmah miphun chung i kan thawngpang le kan sining kha hlat i lak i cuticun anmah sal i ser khawhnak ding tactic biuha a suaimi an si ti kha kan philh lo ding kha a biapi ngaingai i cheukhat hna kha cu vei ah thawng a pemi hrimhrim zong kha an um ko. Thawng a pemi hrimhrim dothlennak lei kong a pe hrimhrim mi cheukhat cu an i ralrin lo kar ah ti an phone chungin bia an chimmi chungin hiti i biasawng an tlorh i bia an i ruahnak luklak le cunin an vah ṭinak an kal ṭinak luklak chung zong khan thil tampi an nih caah intelligence hi a rak thuk tuk i ti thuk kau tuk i a thei lomi caah khin cun lungthiang te si lio ah ani a rak thei a thiammi caah khan cun man tam tuk thil an rak laknak kha si ko cu. Mah khate kha kan nih Chin miphun kan kan lohralnak le kan vaivuanh pengnak i a hram zong cu si ti. I tahchunhnak ah tu kha kei an hngahnak tiang zongah ti va riak mi ti bantuk pawl kha an kan chim i kan hmuh kan theihmi pawl hna si. Cun i an um ṭhut tawnnak hei ti le an kal tawnnak hei ti bantuk pawl tete tampi zong kha kan hmuh kan theihmi pawl kha an si i kha ruangah khan ralrin peknak bia zong kha kan chimmi kha si i action kan lak lai i kan lak cang hna lai i nu le pa si zongah kan ruat thiam u kan thei thiam u law ti kha bantuk pawl kha i nan fanu an si kho ko kan farnu an si kho ko kan hawile lila zong an si kho ko i ti bantuk khan si tikah action kan lak tikah khan i a ruah zia nan kan thiam lo si ah khan cun i vei ah nan theih ciomi kha si ralkap meithal aa tlaihmi ralkap minung zakhat nakin dalan pakhat kha ṭih a nung deuh ti kha si ko. I miphun zong a hrawktu le zuartu taktak hi Tuluk ram Japan he an i tuk lio zongah Japan an ṭhawnmi nakin dawkaw Tuluk khi traitor te miphun leirawitu an tam deuh caah Tuluk hi an sunghnak si ko cu a biapi in a hram kan chim si cun ti. Miphun raltuknak vialte cu bantuk pawl cu si. Cucaah cun Chinram kan raltuknak Chin miphun atu miphun kip cunin ralhrang a domi vialte hna nihin pau dothlennak kan raltuknak ah hin kan sunghnak ding khi Min Aung Hlaing a ṭhawn ruangah a si lo, a si lai lo. Kanmah chungah leirawitu kan tam ruangah a si te lai. Cucaah cun nihin tiang hi cu zapi huap in kan chim si cun Hakha khuapi ah hin za 99 le point 999 tiang hmanh khi kanmah le an ṭang natein kha bantuk point one luklak minung nih khan tam tuk a kan hrawh khawh ti kha van chim ta ka duhmi si. Siseh cu vial si ta rih seh ka lawm. Siseh ka lawm ka lawm. Is kan hnulei ah khan si ZRA kong kha tlawmpal te van hal ta ka duh i Hakha ah ZRA hna an lut ngai cang le hiti ti bantuk tete kha chimceih kha tam ngai cun tu hrawnghrang hi Hakha ah SAC zong nih khan thazaang hna kha a van chap ngai ti bantuk hna kha kan theih i kha bantuk thawngpang tete te khan mipi zong kha kan lungretheih ning kan thinphan ning zong kha a van phundang deuh ngai. Le kha bantuk kong he pehtlai khan teh nanmah nih thawng fiang deuh thil sining fiang deuh nan theihmi mipi van kan hrawmh awk an van ngei hnga maw? Siseh, mah kong kha an chimnak kha sau ngai cang. Natein kanmah nih hin khi a fiangrangmi minung le tette le an rianṭuan cawlcangh an luhchuahnak hi kan thei lo. I, cucaah cun in fiang in chim awk kha ka ngei lem lo. Cun an um bak lo ti kha cu ka chim kho fawn lo. An um kho. Natin nihin tiang ah cun mizapi lakah siseh, mizapi cungah siseh, kha bantuk dothlennak lei kong ah siseh, cuti ngaingai in ke cawlcanghnak an ngeihnak kha cu kan hmu bak lo. Kan hmu bak lo ti kha van siseh law cunin Hakha khua chungah khan kha bantuk pawl i phu dang ka dang in siseh, cun ralhrang lei kong zong siseh, I cuti ngaingai cun a um a um tuk lo atu ah khin ti. I damiah phun mifir phun a vakmi zong hi an um lo. Cun ralhrang hi Hakha hin cuticun an tam lo kanmah a chung thawng kan theih ning ahcun ti. Cun kan hnulei kha Kale ka an thok khan minung 45 tina 60 tinga tina helicopter nih khan Thantlang lei ta zong kha lak kalpi hna ti si atu i vei hna khi cu chungkhar cazin check humhimnak a tuahmi pawl hna khi cu Thantlang lam auto tlang ummi ṭapmak khungkhung kha auh ko hna cu ti lo a dang paoh kha cu anmah hnitchohchoh le biuha ralkap le cun a hlan i Thantlang rak ummi Thantlang a khangtu pawl kha mu ṭayin hnit tunglung pawl kha an si. Atu Hakha khuachung hiti caankel humhimnak a latu pawl khi cu hnit tunglung kha an si ko cu. Ti bantuk pawl khan si. Atu lio te tunai nizan ti ni chungkhar cazin check humhimnak latu kha cu ṭemah khunkhun si. Atu Hakha siseh Thantlang lamthluan ah siseh Thantlang ah hin siseh ralkap thazaang cu an tam lem lo ti kha cu kan kan theih ning kha cu si. A chung ca cun ti a milu cazin tiang le ve pawl zong kha kan von ngei dih ko. Natin kha tiang tiang kha cu chim zong a hau lem rua lo tiah ka ruah i ti. Siseh ka lawm. Hi hika zawn te an van halmi kha van tenh ṭhan tawn hi ko sila. Vei ah Rungtlang sakhan lak tiang lawng maw CDF Hakha nih an i timh mi maw si Rungtlang sakhan lak hnu ah teh zeitindah ti kha si i Rungtlang sakhan lak kha nan chunmang ngan bik nan timhmi ngan bik pakhat a si i mah a van hlawhtlin hnu ah khan teh zeitindah nan um kal ning si lai ti kha an van hal duh ning si ṭheo lai tiah ka ruah. A ṭha tuk, ṭha tuk ma khakha ve ah i caan tampi ah khi kha bantuk hrawnghrang vel kha maw ti kha a ra silole ke cu hmanh cu nan tuah kho hnga maw hei ti hrawnghrang kha a ra i cu karlak ah cun kan i tenh zungzal tawn i te a ṭha ngai mi si mah biahalnak te kha i rungtlang rungtlang kan ti tikah khan khi kannih kan ruah pengmi cu ralhrang ralteinak hmelchunhnak cah khin kan va langhtermi si. Kannih cu CDF Hakha kan si tikah Hakha peng kha kan lo hma si a biapi in i ti kha kan ruah caah khan Rungtlang kha a ngan biknak si caah khan khati te khan tahchunhnak kha kan hei chim tawn i rung operation tiang zong kha hmelchunhnak in kan va tuahmi pawl kha si. I CDF Hakha nih hin ralteinak caah kan i tinhmi hi dot thum in kan tuah i a dot khatnak cu Hakha peng ralteinak a pakhatnak kan chiah. A pahnihnak ah Chinland ralteinak, cun a pathumnak ah rampi huap ralteinak kan ti i cucu a biapi in a pakhatnak Hakha peng ralteinak ding ca kha kannih hi kan saduhthah le kan i timhlamhnak kha cu a si ve. Sinatein khanih khan Chinland ralteinak a bawmh lai ti kha kannih kan dirhmun kha si. Cun rampi huap ralteinak zong kha a va bawmh chin rih lai ti bantuk khan khi a hnu hmai a cungtang kha aa pehtlai dihmi kha i a si i atu ah hin kanmah CDF Hakha nih kan ralteinak ding ca khan Nepiro khi pakhatnak a i cheh ni hmaithlak usih law nan kan nihsawh ko lai i a ruang cu a si kho kanmah ca khan cun a si kho lo natein khati kan i timhnak nih khan Nepiro ralteinak tiang zong kha ke a va huap chihmi ṭhiamṭhiam kha cu a si ti kha kannih kan lungput kha si i cucaah cun Rungtlang vial ah maw nan ngol lai ti kha a si kho lo ti kha ke kan kan i tinhmi le kan lungput ah khan van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah atu biahalnak te ah khan kan tuanbia zong nih nihin tiang a hrilhfiahmi te ah le atu i raltuknak zong ah khan keimah ka hmuh ning te tlawmpal te van chim chap ta ka duhmi cu atu khi i Sianram chaklei i unau pathum hna zong khi mi cheukhat nih cun anmah hmunram te vial khi an lak te lai khi khin an ngol te lai ti bantuk. Cun atu AA zong cu cu hrawnghrang in a tahmi zong kan um cun KIA lila an si zong atu hna khi anmah headquarter pawng hrawnghrang khan tuk luklak hi ti khin an ngol te lai ti bantuk a chimmi zong kha an um i cun Karen an si zong Karen an si zong ah ti anmah le hmunram cio van i sersiam hrawnghrang khi an i timh ko rua ti bantuk comment le ruahnak tete zong kha tam ngai. Asinain keimah pumpak i ka hmuh ning ka rel le ka theih khawh tawk chung ka ruahmi cu raltuk ah hin cun ti kanmah hram kan hram Hello. Ha van tha cang ma atu na khan van tang e. Oh eh. Kan mah kan hram na van ti bak khan a tang. Kanmah kan hrampi kan pawngkam kha thianh hmasat i khi zei kan ti hnga khi tei hmasa kha a hau. Cucaah cun cu hnu lawng ah khin hmun dang ka dang zong a nam kho ding kan si. Cucu kei cu ka hmuh hna ning si. A ruang cu kum 70 chungah aho paoh EAO vialte zong mipi vialte zong Bialo si ṭung tu he lan chiat thai ahcun hal dingmi biapi deuh te kai chiahmi tu ka van hal manh lo le. Mm. Siseh. Ka lai na van cawl deuh sual si a van i theih cang ma salai. Oh, ai thei ai thei ai thei. Ngah cang ngah cang. Siseh kan hrampi kha kan kan thianh hmasat i ke kan tai hmasa hau cu hnu ah hmun dang kan dam nam ding si. Cucaah cun ke aho paoh nih kum 70 chung siseh EAO vialte le mizapi nih kan i fianmi cu kanmah hmunram vialte hin ralpi kan tai kho lo i caan sau ahcun raltu nih a kan ṭhen i khat khan a phunphun in a kan ti a kan tai ṭhan dih ti kha cu theih tuk ciami a si cio tikah khan kei cu ka zumh ko hna aho paoh an si a ti. Ke kahdaihnak cikhat te tuahmi hna zong kha hram van fehternak caah khin kei cu ka ruah ko. Cucaah aho paoh hi tulio pau dothlennak ahcun a dongh tiang kal ding kha kan i tim cio ko lai ti khi ka ruah i cu bantuk cun kannih CDF pawl zong hi local defense force kan si kannih hawi hna cu CNA hi National Defense Defense an si i National Army an si ti kha kannih kan pom anmah he rian kan ṭuan ṭi lai kan kal ṭi lai i Chinram huap zong hi kan tai lai ti bantuk mu kha tiang kha kan i ruahmi kha si. Cu chungah kannih kanmah local te kha kan van i hmaithlak ngainak ah khin kha vial lawng kha maw ti kha cu a si hrimhrim lo. I a dang hmun dang ka dang zongah i raltainak kha kan ruah chihmi rampi huap raltainak ti khi kan ruah ciomi khi cu si ko ti te kha si ta seh cu vial ka lawm. Si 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 na van chimmi ah khan vai ah ka lung van tlat na bia te ah khan te cheukhat nih e a leng ah hin a leng ah han khi CDF Hakha cu Chinland Council zong ah an lut duh an tel duh lo CNA zong ah na pehtlai duh lo ti bantuk kha a chim ceih le vai khi a tam ngai le atu na van chim ning a si ah khan cun nan i timhmi kha a rungtlang lak Hakha peng tiang Hakha peng chung tiang lawng si loin Lairam pumpi in Kawlram pumpi dihlak a zalen i teinak kan hmuh tiang kha dothlennak kan tuah lai ti pakhatnak ah a van fiang. Cun pahnihnak ah CNA CNF kha National Army an si i anmah he ṭha tein rian kan ṭuanṭi lai, ral kan doṭi lai ti na van chimmi te kongkau zong ah khan a van fiang ngai tiah ka ruah i cun mah zawn te khan van lut lawlaw u sih law Chinland Council kongkau te ah hin kan hnulei zong khan nangmah zeimawzat kha vaurawng zong khan na rak chim cang i cun nangmah nih na ṭialmi te zong kha ka rak rel bal le Vai ah atutan kan bia ngaimi hna sinah hin van kan fiang deuh van kan chim rih law ti ka van duhmi cu Chinland Council he nan i pehtlaih ning khi zei bantuk tiang dah a si. Cun a chung taktak i atu a fawinak cun midang CDF Hualngo hi ti bantuk hna a chung taktak i full in an va luhmi an va i telmi tiang khi nan i tel khawh rih lomi hei ti bantuk te hna zong kha a ruang cu hmailei ah teh zeitindah a si lai hei ti bantuk te hna zong kha van kan chim fian piak law law ka kan duh ko. Ah siseh a ṭha ngai kanmah zong kan lung a ṭha lo ngai i Vaurawng siseh Rungtlang Authawng siseh kan chimmi le ca ka ṭialmi te zong kha ve ṭha te zoh ahcun Chinland Council dohnak aa tel lo CNF CNA dohnak aa tel lo i khi a sining kannih kan hmuhning fianternak te kha si. Cu ahcun kanmah eh ka line a tlau ma? Tlau lo, tlau lo, tlau lo. Eh Nangmah kanmah kan sining kan herhnak te fianternak lawnglawng kha si ti kha ve ah van chim ta ka duh i Cunin atu khin mizapi zong kan cawh pahmi cu ti Chinland Council kan ti ah khin CNF CNA ah khin kan ruah rua tiah ka ruah. I tahchunhnak a Hualngo te hna zong kha CNA comment kan an i ti i Hualngo nakin KKG hmanh khi CNA he khin pakhat deuh in an um ṭi. I khakha zei kan ti hnga direct nawn tluk hmanh khi an si. A ruang cu annih khi an hmunram le an i funtom dan zong khi nan theihmi kha si ca te. Si Hualngo khi kanmah Hakha le Thantlang le Zophei le hei ti pawl nakin CNA he an hleikhunnak khi keimah nih cun ka thei tuk lo rianṭuan ṭinak ah ti kan i khahnak he kan i pakhatnak he KKG tu khi cu a kan vei deuh tiah khin ka ruah e. I cucu a si atu khin kan nih cu ṭha tein record kan ngei i ka chim lengmang bantuk khan ral hi voi 260 a si atu i khuachung i kahdohnak tel rih lo hin te mah chungah cun voi 190 le voi hnih hi CNA he ral tu timi kan si anmah ṭhithruainak tang tein te ral tu mi kha kan si anmah comment chungin CNA nih khin hmunkip kakip phukip he ral an tuk ṭinak hi record an ngei hnga maw silole phukip nih hin CNA he ral an tuk ṭinak hi record an ngei hnga maw? I voi zeizat cio dah si? A tam bik kan si lai tiah ka ruah. A ruang cu Hakha peng ah hin khi sitcawng kan timi ralhrang rallam sial hi voi 19 um i raltuk hi a tam ngai. I cun atu bantuk urban operation pawl ah siseh ti a tam ngai i Cucaah cun CNA hin raltu TV hmanh kan si lai ti kha kan ruahmi kha si. MOU zong ṭha tein kan rak tuah i kha khan Hualngo le kanmah na kan tahchun a Hualngo kha CNA he a simpi deuh bantuk i na van an van langhter na van timi ah khan kei ka cohlang lem lo ti kha mu ma kha kha i pakhatnak te chim ka duh. Cun pahnihnak atu nai Chinland Council kan timi le CNA kha khi aa khat ah ruah ding kha si lo CNF zong kha aa khat ah ruah ding si lo Chinland Council kan timi cu CNF le MP pawl le CDF pawl kan i funtomnak khi si kan i funtomnak tu si i cucaah cun vei ah Chinland Council i Defense Ministry tangah one comment in kan kal lai kan ti tik khan CNA tangah luh kha chim duhmi kha si lo CNF tangah luh kha chim duhmi si lo CNF CNA zong CNA zong Defense Ministry an lut ve lai kanmah CDF zong Defense Ministry ah kan lut ve lai mah cu i thilhruainak tang wang comment ah kan kal lai ti kha kan nih kan chimmi kha si mah te kha an cawh sual lengmang tahchun ah one budget ti bantuk kong zong khan an cawh sual ton cu cuti Chinland Council ah one budget in kan kal lai ti bantuk a si ahcun i ve ah Defense Ministry ah khin defense ca vialte cu lut seh ti si ahcun CDF kan supporter vialte zong kha Defense Ministry ah kan pe cang hna seh. Cun CNA an supporter, CNF supporter, Chinland Club vialte zong Defense Ministry ah pe cang hna seh law then Defense Ministry tu nih khan i budget umtu dan kha cai lai a kalpi lai kha ti khan in a phawt lai ti bantuk tu hi kan nih kan lungpian ning si. I ve ah one budget kan kal cang lai ti i ve ah CNF CNA a pek dih ti kha kan nih kan kan timi kha si lo kan lungpian dan pawl kha ti kha pawl tete aa dangmi pawl kha a um pah tawn i Chinland Council kan ti ti khan CNF CNA ah khin okay a ruat colh mi kha kan um kha kha kan nih kan ruah ning a si lo nak kong te kha ti i cucaah cun Chinland Council a um tikah hin CDF zong hi pehzulh kan um a hau cu bantuk CNF CNA zong hi a ṭhawn chin a hau MP zong hi an um i an ṭhawn ve hau ti kan chimmi khi si kanmah zong kan um a hau a suttung kan si ca ti kan chimmi tu kha si kha ti kan ti tikah khan CNF CNA a doh phun khan an kan mer peng cu CNF CNA cu doh zong kan i tim bal lo cun doh zong hi a duh zong kan duh lo a zuam zong kan zuam mi kha si lo doh ding hrimhrim ah khin kan ruah mi kha si lo ti pawl kha mu kha kha kan nih kan dirhmun si natein atu pau dothlennak hin kan herh ve nak te kha ral teinak ca kan herh ti kong kha i biadonghnak lei zongah caan hna um si ahcun i CDF kan herhnak kong te kha thil panga te note ka ṭial ciami zong um i ti chim awk te mah zong cu ka chim te lai i cucaah cun khati kan bia an mermi kha khi upa le hruaitu i bu policy ning i chimmi kha si lo khan khi biavaivuan deuh kan ti lai cu ti kapkhat lei ṭanh tuk i khua a ruatmi le bia chim tawnmi pawl deuh an si tawn i makhate ka lung a ṭha lo ngai ve ti zong kha van chim ta chih ka duhmi si i Chinland Council ah khin khi a sertu kan si ve kanmah khi a ngeitu kan si i ti kha mu zeizah dah kan doh hnga asinain a rianṭuan dan le a sining kan hmuh ning le kan fian ning kha cu kan chimmi kha cu si ve. Cuti kan chim tikah khan tahchunhnak ka chim tawnmi kha mah kha ka si. Tahchunhnak ca ka ṭialmi zong kha tahchunhnak in tampi in ka ṭial. Fian mizapi fian khawhnak hnga ding caah ka ti mu. Chinland Council khi a nu a pa cu CNF CNA cun CDF cun MP hi kan si. Kanmah nih kan hrinmi khi si. Kan fa bantuk a si. Cucaah Chinland Council a um cang i CNF um hau ti lo, CDF um hau ti lo, MP um hau ti lo ti kha cu a ngah lo. a fate a chuak cang i a nu hi cu um ti duh hlah seh ti he khin aa khat tiah ka ti. Cunin a fate a chuak cang i a fate lawng hi zei vialte hi bawm seh nu pa cu ei lo an um zongah le rian an ṭuan ti lo zong a poi lo ti zong kha a ngah lo. I fate cu a ṭhan ta rih a hau. Nu le pa cawm khotu a sinak ding ca le khi rian a ṭuan khawhnak hnga ding ca a ṭhan ta rih a haumi si. Cu bantuk cun Chinland Council nih zan ti ni ah Chinland Government te hna kan ser i cuka cun zeizong vialte van bur amah nih hin ṭuan dih cang seh ti kha cu khi bawhkeuh te a chuakmi rian ṭuanter timh colh he khan aa khat. Cu nak cun bawhkeuh te kha a ngandam seh, ṭhawng seh, ṭhang seh ti kan duh i bochan tlak tiang in va, va nung kho te seh ti kan duh si ahcun a nu hmanh kha vitamin tampi kan pek i kan zohkhenh kha a hau. A pa hmanh kha rian a ṭuan khawh nakhnga kan bawmh rih a hau. Cu bantuk cu a si ee ti kha tahchunhnak i kan chim lengmang tawnmi kha si. Tu Chinland Council zongah kan van dir Chinland government kan dir tik zongah CNF CNA zong hi a ṭhawn chin ve rih a hau. MP zong hi an nun rih a hau, an ṭhawn a hau. CDF pawl zong hi kan ṭhawn rih a hau. Cu lawngah Chinland Council khi a nung a ṭhawng lai kan ti lengmang mi khi kan hrilhfiah tawnmi kha kha pawl kha si ti kha van chim ta ka duh kha ka bia sau tuk sual lengmang e ka lawm. A sau lo, a sau lo. A tlamtling ngai i a fiang. E, ṭha ten rak ngaimi caah cun van i fian ding zong kha a fawi ngai tiah ka ruah i tu kha cheukhat a leng kan hmuh ning kha CDF cu Chinland Council tel duh lo khi a doh phun an um ti kha tampi nih hmuh ning le chim ning si tikah khan asinain tu na van chim tikah khan cun a fiang ngai ko a fiang ngai ko i mipi zong rak ngaimi zong tampi an a fiang ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Le mah cu mah zawn te cun i a karlak te ah amah a biapi ngaimi si ko karlak te biahalnak te kha van tanh pah lo cun ka van philh sual lai caah khan hika cunglei in van in halmi hi ka van i fiang tuk lo keimah nih cun dah. CBC USAGS hlun pa nih CNA CDF caah CBC USA CDF supporting nih US dollar ting 30 le ting hnih chungah Thantlang CDF ca bakah zatuak 75 an kalter a timi hi tah a hmaan maw? Hakha CDF tah CBC USA CDF Sporting Committee nih dollar zeizat dah an in bawmh ve hna ti kha si. Mah kongkau he pehtlai in zeitindah na van kan leh piak khawh hnga? Ṭha tuk mah khakha kanmah zong hi kanmah chung zong hi complain tete kha um pah ve ah CBCSA hi Thantlang lei lawng te kal an kalter hei ti phun nawn hna bia chim zong khan um kha kha cu be be chim sawhsawh mi ka chim bia mu. Kanmah CDF Hakha dirhmun in ka chim mi kha si lo ti te zong kha atu biahalnak he pehtlai khan tampi um e. Kan nih CDF Hakha kan thok ka te ah hin dollar ting khat bak an rak kan bawmh. I mah cucu kan rak i thoknak si CBCSA nih hin an rak kan bawmh i cu nih cun ve ah tampi kha hmai rak kan kalter. Cu lio cun Thantlang zong an rak bawm ve hna lo, a dang zong an rak bawm ve hna lo. I a hnu ah Thantlang lei nih an rak theih tik khan an rak zai pah ve kanmah sinah khan nanmah lawng cun in bawmh hna ti si. A hnu hnu ah khan cun i nanmah ca lawng Hakha ca lawng kan ti ṭung lo ti kha si. Cu ti cun hriamzalhnak ah kan rak hman kan rak ve tikah khan a si ahcun kan ti Thantlang le KKG le tin khan mah kong kha kan ceih ṭi. I hriam kha zalh kan timh nain kan zalh khawh lo caah khan a phawt tiang kan rak i phaw. I kanmah lawng in mah kha kan hmang ti lo. Thantlang le KKG tiang zong kha kan rak ceih ṭi i ṭha tein group zong atu hi a um ko rih. Ke cu cu zat cu a rak hmang cu zat cu a tang i cu zat cu cutin a si lai ti kan i phawtnak te zong te kha dollar ting khat kha kanmah lawng nih kan hmang lo i ti zong kha mu khate khan rak kan bawmh kan ti na tein a hnu ah cun ti khan a von i mer ti zong kha pakhatnak cun a pahnihnak ah cun tang a tumtlang in an kan bawmh ṭhan mi cu hriamngan sernak ding ca Kawlram tangka sing thong khat an rak kan bawmh. Ti lo khi cu a dang a tenek tete nan kan bawmh mi tete cu um pah na tein khiti ka cin ngaingai mi a tumtlang a um lo. I kannih hi CBCUSA min bak khan cun cuti tumtlang chim awk cu um lo. Atu an kan chimh dan ah khan cun Thantlang nih hin cun veivak dollar ting 20 le ting hnih 2.2 million hrawnghrang bungtlang ti bantuk le dangdang project ca hin an hman i kannih a dang pawl hi kan hmang lo ti hrawng a chimmi kha cu um pah i kha pawl kha cu fiangrang in kei ka theihmi si lo. CBCSA tu nih anmah tu nih khan an theih deuh lai ti. Kanmah le an kan bawmhmi vial le thil sining te lawng kha a van chim ta ka duh i a zei si poah ah CDF kha kan dirhmun cun CBCSA cung hin kan i lawm ngai, an kan dirkamh ngai ti ahcun kan ruah natein ahodah tam deuh tlawm deuh ti kha cu ka thei lo. I tam deuh in ṭhawng deuh in kan dirkamh kho rih hna seh ti zong cu kan duh natein atu zong cu an biachahnak kha cu theih cio kha si. Chinland Council tu kan bawmh cang lai ti si tikah khakha kan ram miphun dothlennak ṭhawnnak ca an khuaruahnak kha si kan upat ṭhiamṭhiam ko bu ah khan kanmah tu cu tlawmpal CDF Hakha dirhmun le CDF pawl kan dirhmun cun tlawmpal kan thachiatnak kha cu a va um ve ko lai kha kha cu va um ko seh ti zei si paoh ah kan dothlennak pi an dirkamhnak cung hin cun kan i lawm kan upat hna ti kha kei ka van chim khawh tawk si ko seh law ka lawm. Siseh siseh ka lawm tuk. Biahalnak van tuahtu ca zong ah khan na fiang ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei i biahalnak te van tanh lawlaw ko usih law. Tutan rung operation ca i tlangaunak ah hin teh CBC USA lei nih hin an in bawm ve hna maw siloah CBC USA lei hi teh rung operation ca hin nanmah lei nih teh biakchawnhnak hei ti bantuk nan ngei maw ti kha ka van chap lawlaw mi siseh law biahalnak pin ah khan te kha van leh Siseh, mah kong ah khan cun Usiang hi North America kan support i kan chair kha ṭhu kho seh a fiang deuh hnga. A ruang cu North America ram chung i vei pehtlaihnak vialte khan cun anmah kha direct in kan rinh hna tikah zeitluk dah an kan bawmh cun zeitluk dah kanmah nih bawmh kan hal hna ti kha fiangrang te khin van chim cu kaa harh deuh. I tutiang keimah ka thluak i a um ning ah khan cun an kan bawm rih lo tiah ka thluak ah khan cun a um ka theih khawh tawk ahcun kanmah zong nih hin bawmh cu kan hal ti kha cu an kan chimh tawn i a dikthliar tak kha cu ka cing ve lo. Thil khi zeizong vialte nih nan in chim lo maw nan thei lo maw ti phun zong khan mer a fawi te na ten ti kanmah le tlaihmi deuh le rian lo khi cin khi har ngai an kan chimh tawn zong ah khan te mah kha si kanmah zong nih hin cu ti in a tumtlang in ca hna in ṭial in bawmh kan hal maw hal lo cun in bia in maw kan hal i kan hal ti kha cu Usiang zong nih khan kan hal lai ti zong kha kan ti tawn i a kan bawm rih lo tiah ka ruah ko hi cu vial cu si ko seh ka lawm. Siseh ka lawm ka lawm. Siseh law comment lei he van pe rih ko usih law rak ka hal piak te law ṭha hnga maw ti i thlanglei ummi ti si ṭheo lai. Belnak a su Chin ralkap pawl hi teh pehtlaihnak an ngei kho hnga maw ti si le cindah na van kan leh piak kho hnga mah biahalnak kha. Aw, kha bantuk hrawng hna kha cu CNF CNA deuh kha te ṭuanvo a latu an si Chin huap i rianṭuantu an si tikah khan kannih CDF Hakha hmun in dirhmun in official zong in pehtlaih awk kha a ṭha lem lo. Kannih khi khi alliance ti bantuk a dang in a sermi kha kan si lem lo. Hiti tein kanmah dothlennak an tuahmi kan si. Chin ciocio kan si, alliance tuah hau lo timi kan si ve kannih hi. Cucaah cun kha pawl kong tiang kha cu kannih kan vai thlak in kan va tlangtlak lem lo, pehtlaihnak official in kan tuah lem lo ti pawl kha mu si ko seh law. Ka lawm. Si si si. Siseh Chinland Council a khan van lut rih ko si law atu Chinland Council in Chinland cozah a van dir tikah cozah a van dir cangah khan cun atu dothlennak ral va doh lawng kha si ti lo. I uknak lei hei ti bantuk zong kha a van i tel cang i tu Hakha CDF Central Council dirhmun in teh mah Chinland cozah i uknak khi zeitluk tiang dah nan i tel khawh timi te khi van chim awk ṭha hnga maw? Siseh, cozah sernak ah khan kanmah zong cu ka chim voi hra kha si kan i tel. Atu kha Chinland Council an i tel lo ee, an i do ee ti phun hrawnghrang khan aa thokmi ruahnak tete zong kha tampi cozah kong ah khan te zeitindah an kan ti khawh hnga ti khi ka ruat ko cu. Ve ah kanmah kuzale zong tha tein aa thlahmi kan si palai zong te a hlan ah khan pariat kan rak si natein Senthang kha dang tein an dir cang caah panga kan tang. Cunin leading committee usawng phoih zong ah khan keimah kha rak kai ko lan ka ti keimah tha tein ka kai. Atu bantuk i cozah sernak vialte si zong ah cun phung sernak lei a si zong ah ti biaceihnak lei si zong ah council nih ke a tlangtlak a ṭhithruai lai policy an ti bantuk pawl ah khan a tuah tu ah khan kan i tel ṭhiamṭhiam keimah kha ka va tel ve ti bantuk si cun cozah kan ser tik zong ah khan minister pawl zong kha ṭha tein a Chinmi kan lung a rual nakhnga ding cah tiin i ceih ti si i nomination committee ah khan he i ceih ti si kan nih an nih hi hi si hna selaw ti kha si i kan nih CDF Hakha hoi hna nih cun vei hi vuanci choh hmanh hi Ke CNF lei deuh nih va ṭuan hna seh ti hmanh khi kan va duh ngai ko. Cun kan nih hi CNF he hin kan i khat minung khi ke thlanglei si ah chaklei si ah pengdang le tlangdang pawl nih khin kan hmuh ning ah khin kan lak tikah khin CNF nih hmunhma an lak zongah Hakha Thantlang atu Hakha Thantlang CDF pawl nih kan lak zongah Hakha Thantlang kha si tikah khan hmunhma zong hi kan i cuh bal lo. Hakha hi khualipi kan si kan ti natein CJDC chan tein ti kan nih cu dirkamhtu kan um lai. CNF CNA hi kan kanmah aiawh ah kan ruah ko hna Chin huap ah ti bantuk tiang kha kan i ti tawnmi si. Atu zong i vuanci ṭhan ah mu ministry minister zong ah khan pakhat hrawng te hi ngah si cun i la ve ko seh kan ti. Kanmah kan rak ruah ning cun Kakuai yi le ve ke Pi The Yi hihi cu CNF CNA nih an lak ah ṭha ko hmuhton zong ngei cia an si i kan hei ti. Cucaah cun ngandam zohkhenhnak tu hi Chinram huap caah kan ṭhathnemnak bik a si lai tiah kan ti. Ngandam zohkhenhnak tu kan kan nih kha kan rak hal. E an ti an kan pek ve. Atu i ngandamnak minister khi kanmah CDF Hakha Central Council aiawh a si ti te zong kha mu van chim ka duh. A dangdang kha cu a sau tuk i khati van i phawt cio si cah khan mah ti vial kha si seh ka lawm. Cucu a fiang ngai ko. Chinland Council ah ṭha ten tal cun One Army tiang One Army tiang a va si khawh rih lo bu ah Hakha CDF ka CNA hruainak tangah ralvoi tampi an rak do i cun atu kan president a van chim bantuk khan vai Chinland cozah i Defense Ministry tangah a herh ning in kan cawlcang lai kan um lai ti kha an i timhmi kha a si ko i mak cu fiang tein mipi zong nih kan van fiang cio theo lai tiah ruahchannak ka ngei. Cu siseh law a dang deuh van kal u sila tu kan biaruah zong cu caan van kal pah i tu mipi nih hin khi kan thinlung ah khi rian a ṭuan ngaimi kan thinlung a kan hnorsuang ngai tu cu Chin Brotherhood kha si i nizan zong kha CNO CNDF i ka US le an supporting chairman he khan biaruahnak kha kan ngei i zeimawzat kha a chim le nangmah Hakha CDF president na sinak theng zong si loin nangmah pumpak hrimhrim i na hmuh ning te kha van hal ka duh i mah cucu Chin Brotherhood an dir i an i timhmi zong cu i zeimawzat cu na hei theih ko lai, an cawlcangh ning zeimawzat na hei theih ko lai le mah Chin Brotherhood i an i timhmi le an cawlcangh ning le Chin Brotherhood hrimhrim an van dir i khatin van ummi kha nangmah pumpak hrimhrim nih teh zeitindah na hmuh ning si timi te khi van chim awk ṭha kha maw hram kha a van sensitive ngai nain. Si, si. Mahi Chin huap lungrualnak tiang zong khi aa va pehtlaimi si tikah kannih pawl nih ke zalong tuk le duh paoh i bia van chim khi keimah pumpak hmuhning va ti zongah khin khat le khin CDF Hakha he khin an va peh tonh lengmang tawn tikah khan ke kan i ralring ngai ve. Cucaah Vaurawng zongah khan ka ralchia ka chim lem lai lo tiah ka timi kha a si. I a tlangpi khan cun atu bantuk i i ceihmaiṭinak tu ah hin cun ra ko u law kan i ceih hna lai. Kan duhmi, duh lomi, kan si khawhmi, khawh lomi, a ṭha tiah kan ruahmi, a ṭha lo tiah kan ruahmi kan chim cio lai i mah cucun in biafun tik tu ah namnehnak ti bantuk a um ti bantuk kan ruah maw, kan duh lo ning tuk, kan si khawh bak lo ning a si le a herh cun kan i ṭhen te ko hnga ti kha kei cu ka policy si. Anmah zong kha ka sawm tawn hna i cucu ceihmaiṭinak caan kha caan tampi rak lak si kum thum chung. Cun atu Chinland Council zong cu sernak ding ca conference auh lai zongah working committee te hna in saupi rak i ceih le vei kha si. Cu chung vialte cu an ra duh lo, an ra duh lo hei ti ko si, an ra kho lo. Tikah kan i ceih ti kho ti lo. Ni ceih ti kho ti lo i kan ceih tikah khan an kong le an zawn ruah bu te khan cun kan ceih lengmang ko. Atu i Chinland Council i phunghrampi zong kan ṭial tikah khin atu a ummi chungtel vial caah khan ṭialmi kha si lo. Chinram huap caah kan unau dihlak, kan unau rual dihlak ca ti ṭialmi kha cu a si ṭhiamṭhiam. Asinatein rat le ceih ti kha a si ti lo tikah khan a phunphun in complain te hna rai. Atu cu A donghnak ah cun Chin Brotherhood te hna kha an van tuah ve tikah keimah ka pumpak dirhmun cun in ka ke ka lung cu ṭha lo i ser lo kha ka duh keimah cun mu khakha dawtnak le siaherhnak te khin si ka huat huat ralnak in a si lo timi kha mu. I cun tonnak tete zong kha i tuah ṭhan seh ti a si tikah khan atu ahcun phu khat cio i ton zong kha kan duh ti lo. Chin Brotherhood min lawng in ton kan duh ti bantuk te hna a rami pawl kha a si cang. Kha pawl kha khi rianṭuannak ah khin a har ngai, a har ngai kaw. I kan hika i Chinland Council lei ca zongah Chin Brotherhood in kan ton lai ti awk kha khatlei cun a har caan kha tampi um ve, a harnak kha ti a si khawh lonak. Cuti ti lo ah le i ton khawh ding kha kan si ti lo ti bantuk te hna va si. Cun kha bantuk a kal ahcun thil khi hme tein nganpi a chuak lengmang mi pawl kha si i cun atu zong kha nan theih ko ee he i tong in Cinduai te hna an nam i Chinram i khuapi dangdang zong laknak ding kalpi lai ti bantuk tiang kha tu kha a van si ve cang. Raltuk lo kha le an celh ve lo i raltuk an duh tikah le mah cio lawng na si khawh lo tikah kha bantukin thazaang ngeimi he van i komh cio i van nam a si. Cun tuk kha khi kan i tinh ciangmi si kan ṭuan hnawhchan cio a si tikah raltuk kha duh cio a si fawn tikah khan raltuknak lam kha phunphun khan kawl a si i atu zong hi ve ah ral ralram zong hi i cuh sual a fawi te cang. Annih lei kha an ra lai cuticun an van nam thluahmah lai kannih lei ta kan nam khawh colh ve lai maw ti bantuk phun in a si lai i Falam khuapi hi kan kah lai kan ti tikah anmah tel loin kah maw hauh lai silole anmah tu nih dah kan khuapi an rak kah hmasat lai hei ti bantuk phun nawn te hna khan thil kha kal kho dih ding kha si tikah khan a poi ngaimi cu si. Hi kong ah hin khe funtom khawhnak ding kong ah na ruahnak ti bantuk pawl zong khi chim ka duh lem lo. A ruang cu kan ruahmi cu tampi ko, kan i ceihmi tampi natein khi zei kan ti hnga chim rih lo khi a ṭha deuh tiah ka ruahmi khi thil tampi um caah a si. A tlangpi cun ton biaruah ṭinak kan rak ngeih lomi hi a poi deuh cun ton biaruah ṭinak kan ser ning le kan rak tuah ning pawl zong hi khi lung a tling thlu lo deuh ti bantuk le tlamtlin lo deuh ruang te hna a si ko ti bantuk pawl kha ka ruah i Kawl nih a sa kong hmah hnawng te chia ti bantuk khan a hram hi a ṭha lo dara maw ti awk te hna khin a um tawn natein minung cu ṭhatnak bik ti zongah a duh ve hrimhrim lo zong kha a um tawn tikah khan misual ruangah miṭha tu kha misual lawh sual zong kha fawi te ve tawn i ti. Kha bantuk pawl te hna zong thil tampi ummi chungah khan hi kong hi cu ve ah a tlawmpal na chim cia bang a sensitive ngaimi si Chin huap in lungrualnak kongah kanmah pawl dirhmun le CDF pawl unau dirhmun hin bia tam tuk chim khi online hrawnghrang hin cun kan duh lem lo ti kha mu a tawinak in na si ko seh ka lawm. Siseh siseh ka lawm tuk. Ka lawm tuk siseh keimah lei i biahal kan van duhmi te cu a van tlamtling ngai nangmah zong lungsau tein na van ka leh i comment biahalnak tiang zong lungsau tein na van ka leh i kan lawm. A donghnak lei ah hmasa deuh te na van chimmi CDF a herhnak kongkau te na van chimmi zong kha siseh law cun a dangdang na siaherhmi tete hna van um si ahcun donghnak lei van kan chim piak law mah cun tutan kan biaruahnak kan van donghter te lai. Ah, siseh ka lawm tuk i bia ruah na ka ruahmi tete i ṭha tuk ka lawm ngai. Mah cucun ka biadonghnak te ah bia a sau tuk tawn i te thil panga tein van chim ta ka duh CDF kan herhnak kha. Kannih cu CDF kan si caah khan kanmah herhnak kong te kha kan chim i mi herh lonak le herhnak kong kha chim awk zong kha kan rian a si lo bantuk a chim zong kha ka chim kho tuk lem lai lo i kanmah CDF pawl kan herhnak vialte hrawng tal kha cu chimnak nawl kan ngei ve ko ti ka ruah caah te ka van chim lai i thil panga tein van chim ta ka duh i minute 10 hrawng te ka rau lai. A pakhatnak ah khan CDF le PDF pawl hi mizapi dothlennak nih a hrinmi hriamtlai kan si. Ralkap timi army taktak khi ṭuan aa timmi kan si lo. Dothlennak nih a herh caah cikhat hriam a tlaimi sawhsawh khi kan si. Thlahlawh ka ngei lai, ka rengh a kai lai, ralbawi ka ṭuan lai ti phun ralkap i sining ah khin a lutmi kha kan si lo, kan ruat lo. Cun politics zong khi a zuammi kan si lo. A hleitein party party politics hna cu mu khi a sim in a kan simh. I colorless revolution timi khi muici ngei lem lo dothlennak phun lawng khi kannih cu kan duh tam deuh khi ti. Cu bantuk cu mizapi dothlennak kan timi kha a si i mizapi dothlennak cu biaknak bu holh miphun nupa ngakchia upa thleidan a um lo ramri ngei lo mu speed limit ngei lo dothlennak phun lawng khi kan duh deuh. Cucu Generation Z, Gen Z timi pawl zong kha a si te. Cu bantuk mizapi dothlennak chung in a chuakmi kan si bantukin mizapi dothlennak a ṭhawntertu le teinak tiang zong a chuahpi ve khotu ding kan si ti khi kan i hmuhnak khi a si ve. Cucaah kan biapi bak tiah kan i ruat. Atu pau dothlennak ahcun cucaah cu ngol loin dothlennak kan tuah ve rih lai. Ralhrang uknak a hram kan bongh tiang kan kal lai ti khi kan policy te si kan i timhmi kan tlaihtleng te kan dirhmun a si ti kha a pakhatnak te chim ka duh. A pahnihnak ah tunai biahalnak tete zong a rat bantuk khan ti CDF Hakha hi atu Chinland Council le CNF CNA a doh phun khin tu hrawng online ah an kan ṭamh ngai. Asilo, pau dothlennak raltainak caah kan herh ve nak tu khi kan chimmi si. War winning strategy ralpi teinak ding ca biuha chim cio kha si ruah cio kha si. Cun a hlei tein khi pau dothlennak ralteinak kong ah kan nih kan ruah khawhmi kan war winning strategy kan ruah khawh tawk cu khi People's Revolution le People's War Strategy mizapi dothlennak le mizapi raltuknak hi mah hi lawnglawng hi si. Hling khi a bur tete in an um ahcun kan hrial i duh paoh in kan i chok kho. Asiloah kan va kal hnawh i kan va saam i fawi tein kan thianh khawh. Asinain hmun kip ah hling kha a um a si ahcun hrial cawk a si lo, hrial khawh zong a si lo, saam dih zong a fawi ti lo. Cu tikah cun i chawh i vah khawh a si lo, kan dirhmun te khan dirter tur kha a hau. I cu bantuk cun CDF PDF pawl hi hmun kip ka kip a ummi hling bantuk kan si tikah ralhrang zong a duh paoh in a lut a chuak in a cawl kho ti lo i hmun kip ka kip in kan doh lulhmalh tikah khan mu duh paoh in a cawl kho ti lo ti kha kan nih kan pom ning si. Lu hlei um lo lu lawngte si fawn ṭungmi mass movement collective leadership pakhat cik ah thi lo dihlak le cik khawh ṭung lo ti bantuk dothlennak kha atu khi a hung si ko cu. Cu chung cun kan lut cang. Cucaah cun CDF hi kan herh ko tiah kan ti ve lengmang nak khi si. Kannih CDF Hakha zong Hakha peng caah cun ralhrang ritdawn, ralhrang ral a ṭhiotu, ralhrang a ṭhiotu mu, ral ṭhio kan si ve ti khi kan chim tawnmi a si ti kha pahnihnak te ah van fianter ta ṭhan ka duh. A pathumnak ah CDF pawl hi kan left kan leftist ngai, leftist bak kan si. Zeizong vialte ti awk khin a thar in kalpi a duhmi kan si. Khatlei kam in kan nationalist ngai fawn. Kan holh kan ca, kan nunphung, kan tuanbia ti bantuk khi kan ṭanh ngai. Natein fascist tiang tiang khi cu kan phan lo. I Chinland Council khi zoh tikah stakeholder pathum kan um ko cu kan chim lengmang mi kha si ko. CNF, MP, cun CDF kan si. Mah stakeholder pathum chungah khin MP pawl khi rightist bak an si. An rightist ning hmanh khi far right bak an um. Ka chim lengmang tawn. Ralhrang cozah cu an doh ve ko na tein Kawl cozah nih a rak kan tuahpiakmi ning khan kalpi rih an duh peng. CNF hmanh hi left an um ve ko na tein khi central left ah ka chiah hna kei cun ka hmuh ning tawk ah ti central left ah ka chiah hna. CDF pawl tu hi cu far right bak ah khin kan um. Far left bak ah khin a thar in zeizong vialte thok kan duh. Meeting ka kaimi vialte lakah hin Working Committee for Chinland Council Conference TW4C meeting kai a nuam bik. Cu bantukin ideology le ruahning dirhmun aa khat bak lomi cu phu thum cu kan i ceihmai ṭi ko cu. A nuam taktak he si khatlei cun khatlei cun a harnak tampi um. Meeting hi tha ba taktak he si. Tuan ah ka chim bantuk a rak i tel kho lomi kan unau pawl zong ra u kan i ceih ta hna lai ti kha keimah zong pumpak in ka ti pangmi hna si. Kan i ceih lai i Bia kan fun hnu ah khin a si kho bak lo kan ti le a herh ahcun ṭhen zong i ṭhen ding si ko. Mah khakha cu nusal pasal rian si cang tiah kei cu ka pom ka hei ti tawn hna. I a zei si poah ah ka chim duhmi cu CDF cu mino deuh kan kan tam caah thil thar platform thar a uarmi kan si. Thil hlun platform hlun tuanbia hlun a hlan ta credit i lak phun in funtom kan fawi bak lo CDF pawl cu mu. Caan tampi ah thil thar kan timi kha a hlun thar chuahmi a rak si tawn. Chinland Council zong khi inn thar bak a si tiah kan ti kho lai lo. Inn thar kan sak khawh lo caah inn cung cih lep khat a thar thlen bantuk tluk hrawng lawng khi si ko cu. CDF pawl hi cu leftist ngai kan si. Dothlennak tuahmi. Kanmah hmunram chung te ah fimthiam cawnnak kan tuahmi si zongah zatlang uknak kan tuahmi si zong kan rianṭuannak vialte zong khi a hlan ralkap Kawl ralhrang uknak chan i tuahmi vialte cu kan dothlen dih. A thar in kan tuah dih. Cu bantuk cu kan si. Cucaah hika hmunram chung bak ah ummi le lamhlapi ummi pawl le cun a karlak ummi le hei ti bantuk pawl kan khuaruah le lungput khi tampi aa dang. Cucaah cun CDF pawl nih bia kan chim tikah khin ramdang a phan pawl zong nih nan lung nan kan pianpiak khawh tawn lo. Mah nawl ngeih a duhmi fangfang, mah survival ca fangfang i bia a chim le a ruatmi pawl khin nan kan ruah tawn i khatiang a phanmi zong kha kan si lem lo ti zong kha i van chim ka duh. Zingzan hi kai kan hmuhtonmi kan ram chung sining chung pawl tein kan chim i kha pawl tu kha van funtom khawh i hmunkhat ah kalṭi khi kan nih cu kan duhmi khi si. Kan lungpian ning tete kha tampi aa dang tawnmi. Pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah CDF le PDF pawl cu mu mizapi ta khi si. Direct bak in dengteo bak mizapi ta si. Party ta si lo. Party tangah kan um lo. Party kan form fawn lo. Mizapi tangah kan um. Party cu rikhiah chung tel in a kal. Kannih cu mizapi in kan kal. Bawhkeuh zong kan minung, tar zong kan minung, nupa thlulo, bu le biaknak thlulo, kan minung voting member an si dih. Citizen in a kalmi kan si. Cucaah kan survival cu mizapi dirkamhnak lawnglawng si. Party survival cu minung pakhat hnih tan tiang tuah khawh si. Mizapi dothlennak a chuak i mizapi raltuknak caan a phan ti hi Min Aung Hlaing zong nih aa fiang tuk. A hngalh tuk. Cucaah cun Counter People's War Strategy bak a hman i a kan ṭhuat. Cu Counter People's War Strategy ahcun a tlangpi in thil pathum a um i ralkap thazaang in nam neh si i a yahphi aa pe chin. Cun Mizapi le hriamtlai bu kha ṭhen khi aa timh peng. Ṭhen aa timh peng. Cucu Pitu Luthu nih a settuai phet chin. Cun a pathumnak ahcun amah phung kha hriamtlai le mizapi kha ṭhen i mizapi sinah khan amah phung, amah nawl kha hmunhter, zulhter hna kha a timh. I ṭia upadi sumui a ti ti. Mah cucu thil pathum a ṭuanmi si. Cucaah cun kan theih ciomi kha si ko. Phiat le phiat focus le sitcawng ci nga cawng foreman column kha foreman columns kha a hmanmi si. I phiat le phiat ahcun sana ye kha food te cun win nguai yam pung nguai pawl ngahnak lam kha phit si ko cu. A ruang cu dothlennak a hriamtlaih cu mizapi pekmi nun si kha kha phiat tim ko cu. Income ti bantuk fund pawl kan ngeih lo nak hnga. Cun tadin information information kan laknak cu mizapi lak ṭhiamṭhiam kan si ko. Anmah ralhrang chung te hna an si. Khakha phiat khawh chung ah kan zuam. Natein amah tu khi tu kan phiat cang. Nan theih dihmi si kha cu um sela. Cunin mizapi he ṭhen kha si ko. Mizapi he ṭhen. Hriamtlai bu le mizapi ṭhen kha si. Khakha phiat le phiat rak timi kha si. Cucu aa zuam peng. Cun si cawng ci nga cawng cu nan theih. Nangan yi, si yung yi, lum hu yi, o cho yi, phonh phiu yi. Mah pawl kha si cawng panga atu a kan namnak si. Cucun tai a kan timh. Nangan yi ya in nan theih ko tampi um. Si yung yi ya in propaganda zeitluk dah tuah. Lum hu yi ya in pinya yi chiam ma yi a phunphun a tuah ve. Mokha thlichia hrang zong a taktak cun Min Aung Hlaing cu aa lawm tuk makha. Kan nih kan lungre rak theih tuk i kan ngaihchiat lio ah khan Min Aung Hlaing cu aa lawm tuk. Thlichia pi a hrang lai, mipi harnak an tuar lai, ka bawmh hna lai, ka min a ṭha lai ti kha anih cu aa ruahmi si. Kha bantuk lunghmuh i rian tampi a ṭuan ngandam zohkhenhnak sizung kong te hna mu. Ocho i amah uknak kha khati khan fehter hmunhter aa timh ko cu. SAC a dirh ko cu. Phonhphiu i gender ti bantuk ṭhanchonak kha pek sifak santlai lo le kannih bantuk pawl cu tangka fangkhat te pek ah aa lawm colhmi le taw kua te mi a bia colhmi kan si kha Min Aung Hlaing nih a theih tuk. Cucu aa zuammi khi si. Cu vialte a muru cu kan zoh taktak a si ahcun Min Aung Hlaing strategy ralhrang pawl ana sin Kawlram an an strategy an tactic a muru taktak hi kan zoh si ahcun hriamtlai le mipi then khi si ko. Hriamtlai le mipi then khi an tactic an strategy muru taktak si. I mizapi lakah bom a thlakmi hna khi sual thawh sawhsawh ah kan ruah men lai. A si naisai lo. Aa tinhmi cu hriamtlaih asiloah hriamtlai he i pehtlaih ṭih hna sehlaw ngol cikcek hna seh ti a duh caah khin a si. Mah cucu khi very strategical te strategy biuha a yah bak in a ṭhuatmi si. Cu tikah party tangah ummi hriamtlai cu mizapi he ṭhen a rak i foih tuk. Cucu kum 70 chung kan rak tonmi si. Asinain tutan cu mizapi lila kha hriamtlai kan si tikah khan ṭhen khawh kan si ti lo. Mizapi le hriamtlai zeitin na ṭhen ti lai? Mizapi kha pei hriamtlai kan si cang cu. Cucu Min Aung Hlaing a sungh cuahmahnak si kum thum chung ah hi tluk rang in a sungh i kan tei hi cute cu a biapi bik a ruang kei ka hmuhmi si. Ral teinak ding caah lam khat te a ngeihmi mizapi le hriamtlai ṭhen kum 70 chung a rak lornak a tuah kho ti lo. Cucu a palinak te chim ka duh i CDF, PDF pawl hi mizapi chung a chuakmi hriamtlai ralkap ngaingai ṭuan aa tim zong kha kan si lo ti pawl kha van fianter duhnak mu. Cun atu bantuk EAO kan timi hna zong mizapi chung a chuakmi hriamtlai cu an si ṭhiamṭhiam ko. Hrilhfiah khan cun a dang tampi va um lai ti. A panganak le donghnak te chim ka duhmi cu CDF le PDF pawl keimah ka hmuh khawh tawk ti kan zapi khin ka chim duhmi si lo general in kan chim tikah khin palhmi tampi um generalization hi nan theih bantuk in ti sinatein caan tawite chungah chim ka duhmi CDF PDF pawl cu ṭhawnnak in raltai a duh deuhmi kan si. Cuti ka ti tik cun nan khuaruahhar men lai. Ṭhawn lo in zeitin ral kan tei khawh hnga? Hal khawh si. Cuti si ahcun ral kan tei lo ah zeitindah kan ṭhawn khawh hnga ti hal khawh ve si. Kha bantuk pawl kha Mirang cun irony e paradox e a phun phun I ṭhawnnak kan hrilhfiah ning tete zong hi aa dang pah cio tawn. Kan nih cu cawnta hnu ah a tuah phun kan si lo. Tlamtlin hnu ding phun khi kan si lo. Cawn pah in a tuahtu, tuah pah in a cawngmi, cun ṭuan pah in a kawlmi, kawl pah in a ṭuanmi khi bantuk khi kan si. Cun ṭhawnnak kong kan chim tik paoh ah hin kannih CDF pawl cu mizapi dothlennak khi kan i cherhchan peng. Kan i hngalh in siseh, hngalh lo in siseh, cucu kan tungkhor le kan haukulh bantuk a si. Ram pakhat ah miphun pakhat ah mizapi cawlcanghnak hi kum zabi tam kum zabu tampi hmanh nih hring loin an liam. Atu bantuk mizapi cawlcanghnak mass movement, people's revolution ti bantuk mizapi dothlennak ti bantuk pawl hi CNF kan pale hmanh nih ṭhal tikang bantuk in an rak hngahmi Kawlram tuanbia ah a hlam in rak hlammi a si. Sal cannak in kan ram le kan miphun luatnak ding caah tutan thonghnih kum 20 le kum khat mizapi dothlennak van ruah hi kan hmang kho lo sual lai ti hi zing ka thawh ah siseh, zan ka ih ah siseh, kei cu kaa lungre theihpimi si. Kan vaivuanh sual lai ti ka phang ngai. Kan hlohlak sual lai. Sawmriat riat lio bantukin an kan chimh. Sawmriat riat lio kong ah a rak ummi le a kong fiang tein a theimi nih atu bantuk tluk hin dawkaw sawmriat riat lio zong mizapi an rak thawh cu natein a vaivuan. Atu 21 zong hi kan vaivuanh sual lai ti kha ka phang. Mizapi dothlennak cu a nun i a ṭhawn khawh nakhnga le ral teinak ni tiang a dam khawh nakhnga ding caah nihin ah key player a simi aa telmi stakeholder vialte mizapi ramchung ummi kan si ah ramdang a phanmi nan si ah Chin huap in CNF, CNA, CBCUSA, GCHRC kanmah he pehtlai deuh in ti CDF vialte supporter bu vialte le mizapi ṭuanvo kan ngei. Mizapi dothlennak, mizapi raltuknak hi kan ral teinak a si lai. Cu chungah cun CDF pawl zong hi kan herh ve ri ti te khi kan dirhmun a si caah kan van cawl ve lengmang nak a si ti te kha ka biadonghnak te le biafunnak te chim ka duhmi si. Ka lawm. Siseh hram lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu bantukin Lailei khuasik lakah lungsau tein na siaherhmi nan sining nan boruak zeimawzat na van kan chim fian piak i lunglawmhnak tampi kan ngei. Cucaah cun atu ah reality reality a simi cu Chinram ah a ummi cu hriamtlai phumi cu CNF, CNA le CDF khan si ko. Mah khakha mipi zong nih kan cohlan hau i CNA, CNF zong kan si khawh chung kan dirkamh lai. CDF pawl zong kan si khawh chung kan dirkamh hna lai. An pahnih in an ṭhawn tikah kan raltuan ah kan tei lai ti kha tutan i kan biaruahnak a donghnak bik i kan biafunnak cu siseh law hika uhram cungah siseh rak ngaitu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Zan dang kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.